Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаммыт бүтүн республикатааҕы ат сүрдүүтүн быһа эфиргэ көрдөрөрүн саҕалаата. Оттон бүгүн бу ипподроммутугар дьэ сэттэ дистанция программабытыгар баар, ону күрэхтэһиини иһини кытта тэҥҥэ көрүөхпүт. Биһиги Власий Сергеев уоннаттан дьүннээх эксперт, дьэ ат сүрдүүтүн спордун фаната Егор Федорович Андросов. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бу тыа хаһаайыстыбатын тугун билигин аата олоруйбута дьарба. Агротехнологический университет диэн буолбут. Онон эҕэрдэлиибин бу Дьокуускай ипподромуттан бастакы үһүлүгэ аттарбыт бэлэмнэнэ сылдьаллар. Старбокса киирээри бастакы нүөмэринэн барыа ассамблея бу ИП Неустроева Неустроев Андрей ИП ыһылгыта Үөһээ Бүлүү аатыттан сүүрэр. Жакея Валентин Иванов тренерэ Иннокентий Иванов убайдыы бараатылар бу Хунтаар уолаттара. Федятовай камзоллаах. Иккис нүөмэринэн барыа төлөөн кугас дьүһүннээх 2010 сыллаах төрүөх атыыр. Чурапчы Жакея Анатолий Куличкин тренерэ Дмитрий Осипов. Халлаан күөх камзола, хулустардаах маҥан хулустардаах халлаан күөх. Үс нүөмэринэн барыа Сардаан диэн бу Нам улууһун ылгыта. Тренерэ Егор Оконешников, Жакея тренерэ Сергей Андреев, Жакея алҕас эттим ити Жакей Егор Оконешников. Бу манна программа Хардана диэн сыа уруйбутта Хардаан диэн бу тый Веробор диэн атыыр бастакы оҕото бу. Ыраас ханна аһылга ийэтэ интрига диэн эмиэ сүүрүк боруода аһылга. Үс төрдүс ньыманан барыа нумизматик Вымре Неустроев ылгыта Үөһэ Бүлүүттэн. Бу Жакеев Иннокентий Иванов, тренер эмиэ Иннокентий Иванов. От күөх шахматнай дьүһүн камзоллаах. Бэһис ньыманан барыа Dream Shot Мэҥэ Хаҥаластан. Тураҕас дьүһүннээх атыыр Мастер жокей Виталий Петров үрдүөҕэ. Так, тренерэ Василий Игнатьев маҥан камзоллаах Dream Shot сүүрдээччитэ. Алтыс нүөнэн барыга Карифан Хаҥаластан Хоточчу селотуттан жокея Владимир Ендреев уонна жокея уонна тренерэ Владимир Ендреев. Так бу тыйдар үгүстэрэ аан бастаан үрэллэр. Биллэрин курдук сезоммут аттар Старбокса киирдилэр. Тэ билигин сүүрүүбүт аҕаланар. Сотору кэминэн бастакы дистанциябыт тыһыынча миэтэрэ уонна да көрөрбүт курдук. Да, барда. Аттар түстүлэр. Аттар түстүлэр, от күөх бастаан иһэр. Сардан да. Мин көрөрбүнэн нумизматик төрдүс номер. Нумизматик бастаан иһэр. Иккис Dream Shot. Икки от күөх камзоллаахтар бааллар. Dream Shot иккис нумизматик бастаан иһэр. Dream Shot иккис. Үһүс, үһүс. Shot барда. Dream Shot. Dream Shot ааста. Бу Мэҥэ мастер жокей Виталий Петров. Президентскэй хүрүү икки төгүллээх кыайыылаах Виталий Петров сырдыктанна. Dream Shot иккис нумизматик иһэр, үһүс Сардан. Аттар дьэ хатыйыы бөҕөтө. Онтон ассамблея иһэллэр. Dream Shot ырдыктаах баста алтыс Карифан кэллэ. Дэрэ уонна бастакы дистанция түмүктэннэ. Эҕэрдэлиибит Dream Shot-у уонна Виталий Петрову сотору кэминэн бириэмэни билиэхпит. Көрөргүт курдук Dream Shot түөрт устаһырдыктаах кыайан кэллэ. Мэҥэ Хаҥаластан мастер жокей Виталий Петров, тренерэ Василий Игнатьев. Иккис миэстэ нумизматик таҕыста. Үөһээ Бүлүүттэн. Тренер жокея Иннокентий Иванов. Үс миэстэ Сардан Намтан. Егор Оконешников үттэ, тренерэ Сергей Ядреев. Ити призовойдар ити буоллулар. Бу бастакы үүнүүгэ Советский Союз Геройа Николай Кондаков аатынан именной приз Бүлүү улууһа туруорда бу приһи. Онон манна балайда сыаннай приз буолуо дии саныыбыт. Манна бу Dream Shot бастакы үүнүүтэ уонна бастакы кыйыыта буолла. Сразу кыйыттан хаалат. Нумизматик бу баһын үүрбүтэ. Онно буоллаҕына үһүс буолбута. Улахан призка тыйдарга улахан призка үүрэн. Приз летний диэҥэ. Дара онно хатылаһаны көрүөххэ. Бу ааспыт сүүрүүбүтүн. Жаттон Старт. Нумизматик жаттон бастакы метрелерге линьер тахсыбыта. Ол эрээриттэн дьэ Dream Shot олох бэккэ атакалаан дьэнниэр таххыбыта. Dream Shot бу повороттан барда. Ити уже аята кыахтаах алгебит. Бу биллэр сүүрүк ким этэй? Мэҥэлэр сылгылара убайдара үүрэ сылдьаллар. Тистэ. Бастакы дистанция 1000 метр ардали өссө биирдэ Dream Shot жокейын Виталий Петрову оннаттан тренердарын Василий Игнатьевы. Оны таби Улаат тамана баһалыста. Бириэмэтин. Аттар бириэмэлэрин биллэриэхпит билигин. Бастаан кэлбит Dream Shot бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 5 секунда 3 дэһэтэй. Иккис кэлбит Нумизматик бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 6 секунда 3 дэһэтэй. Үс кэлбит Сардаан Намтан 1 мүнүүтэ 6 секунда 6 дэһэтэй. Төрдүс кэлбит Ассамблея Үөһэ Бүлүүтэ мүнүүтэ 7 секунда 4 дэһэтэй. Бэһис Төлөн Чурапчы 1 мүнүүтэ 8 секунда 9 дэһэтэй уонна алтыс кэллэ Карифан Хаҥаластан 1 мүнүүтэ 11 секунда 6 дэһэтэй. Чэнни кэллэр бу тыйдар диэтэхэ бириэмэ үрдээх түргэн. Бу ипподром рекорда 1000 метрэҕэ лоп курдук 1 мүнүүтэ 3 дэһэтэй быһалаата. Кен сугар оннук бириэмэнэн кэлбитэ. Ити ыраахтаа дии 2 тыһыынча хаска эбитэ буолла. 2 тыһыынча аҕыстар иҥин уоннар диэки буолуо. Туосна нойдер кыах суохунама урут холор манна диэн эттэхэ биһи тыйдарбыт традиционно 800 метрэ сүүрэллэр этэ. Онтон балаатын дойдулары көрдөххө, Россия регионнарын көрдөххө бары тыһыынчаттан аҕалыллар. Уонна 1200, 1400, 1600. Основной дистанция эти тыйдар. Мастер жокей Виталий Петров уочараттаах кыйытын сурунна. Онон мэҥэлэр стартара хаҕалааһыннары үчүгэй диэххэ наада. Бэлэмнэри үчүгэй быһылаах. Инник буолла. Ити көрдүгүт сырдыктаах иһэр. Dream Shot. Онда сөбүйдэ хаталааһыны көрөбүт. Финиш хаталааһына. Виталий Петров ити уже илиитин уунан кэллэ. Ити көрөргө тыйдар кылыһы сүүрдэллэр, быраабыла оннук. Тыйдары без хлыста сүүрдэллэр. Таһайбакка сүүрдэллэр. Просто посылынан барыахтаахын. Ол быраабыла оннук. Ат сүүрүүтүн правила испытаний скаковых лошадей диэн бар, верховых пород диэн бар. Россиядан утвержденный 2000 сыллаах хаябыттара, нөбегерге ол быраабыланы, ол быраабыла быһына ник. Сәрі билин көрөбүт курдук онна старт бокс местен олортар билигин иккис дистанция вот 1600 метр. Би курукка баралар үс саастаах саха төрөөбүт ыраас хааннаах сүүрүк боруода сылгылар хорохторо полукровкалар буолуохтара. Үгүстэрэ чистокров сылгылар. Бастакы нөмеринен барыга бу дистанцияга социалистический үлэ героя Петр Яковлевич, Петр Ионович Яковлев приһанянар аммалуха спонсордыр бу билиhe. Петр Ионович билерге курдук билилах дояр этэ, оны таханан кини хорсун бойун, аҕа дойдулуу этити кыттан хорсун ини химметэллээх. Мээнэ киһи онну куох булуохтаах. Онон бу сүүрүүгэ 5 сылга барыга бу дербиге бэлэмнэнэр сылгылар диэххэ наада. Бары дербиге претенденттер диэххэ. Блэк Грек бастакы нөмеринэн барар Амматтан. Иккис номеринэн Going Up. Анатолий Байшев. Жокейэ Семен Гаврилев. Иккис номер Going Up. Бу город Якут, чааһынай владелец Тимофеева сылгыта. Тренері Константин Иванов, жокейэ Валентин Иванов. Камзола фиолетовай. Онтон бу Блэк Грек камзола Семен Гаврилев бу билерги курду билилях. Оны биэхэ интервью бэлэм кыйылах жокей быттан оны көрүөххэйин. Дәрі күнді көрәшілер үтө күннен биһиги бу бастыкы забег бастыкы кыйылаган кытта Көсөн турабыт Виталий Петров бастадан туран нагадда. Махтал. Дәрі қайдақ қайдақ курдук кыйдың кыйын бастыкы тоқын үлләстигин кәпсәрі кырдык. А, тон ата атыр була оскаян кабы дете. Хаддар ол нене арида мөхсөр хоғыз хаддар долгуяр ду хаддар та бу хүрүгө кире аттыры көрөн ола оскаян калды же. Дик элбак аты гытта бу хаңа үйдө бу. Олада нучылы да самообладаниетын улла деп кутта. А, ондук була карас ката. Оскаян кабы да када халла ханатым иссе. Бу бат утуян калды ду хаддар ту жемин. Антан дети, антан дети пинишка. Уже 500-тен уже бардали. Они упар разы. Отан болланы отарсачылыгын кытта Туох диэххэ Холобура, эн утары эн кытта сүүсүбүт уолаттартан кимин холобура отмечайдыаххын сөбүй? Оо, та бу үөһэ бүлүүлэр нумизматик диэн таһаллыбытым. Уонна чороччулар төлөннөрүттэ таһаллыбытым. Олор олох дьөрүккэ көрдөхпүнэ олох маннык эбиллэн иһэллэр этэ. Аллах анаабытым ынта. Уонна ити намнар киэннэрин үчүгэй да үчүгэй диэбиттэрэ. Арый бу туохха киирэн кыратык мөхсөн туохтаата буолааччы. Dream Shot туһунан кэпсээр хантан төрүттээҕий, хайдах буолбут, ким хаһаайыный? Dream Shot туһунан кэпсиир буолахына Мэҥэттэн Мэҥэлэр киэнэ Каҕата Даңшот ийэтэ Афродита. Ити Афродита диэн элбэх элбэх оҕолоох биэ. Ол оҕолоруттан биирдэстэрэ. Убайдара чуобады хүүрэ хүүрэ сылдьаллар. Саа хай. Кансергу деген икки аастаах. Икки аастаах. Улаата барыта иннитигэр диэн буола була. Билим баһаҥа хүлдэҕэ дии. Быйылгыбытын, эһиилгибитин, эһиил өссө диэрбибит бар дии. Онно хайаппыт. Бэли уонна өссө бүгүн эмиэ халгы эмиэ кыттаан да. Быйыл аа бу билигин түөрт атым қалды. Өссө. Онно олороҕун. Онно олоробун ха. Осынан настрой хайдах эн жокей быһыытынан хайдах бэлэмнэнээри? Ата жокей быһыытынан ата бу хайын кыайан бараммын тиһэн эттэхпинэ маны улахан настрой хоох. Ыларгын ыллаан диде. Оннук тиби курдук ту хайдах ту хайдар расслабись буолан хаалан бараммын. Ата би спортивный дух баар булла. А спортивный дух ата би бар ха. Эми хайдар киһи кыратык долгуйар игин хем бир. Оннук. Маннык спорт өттүттэн хайдах дьарыктанааты, хайдах ханааты питанияҕа тиин особенно кыратык тиимэринэн уу хэбин. Алаататтан айылҕаттан диэн. Манны кэпен көрөн көрөн бэйэтэ хайыр быһаах. Оннотон Жатап. Атаман туһунан кылгастык кэпсээтэххэ. Ата атаман туһунан улаханнык туох тэртэ диэн этэр кыам хуох этэҥҥэ эрэ буолдун. Уонна пинис көрдөрүө була. Виталий махтал улахан. Теди мастер жокей педин впечатлениятын үллэһин Виталий Петров. Дальше билиһиннэребин. Так, икки сүүраттарын бастакы кыһылгыны Белек Грек Гуянап туһунан кэпсээтибит. Табы көрөрбүт курдук биһи Виталий Петров деттен кыйылаах сүүрүүтүн көрдөрүүлэрин хаятыбыт. Виталий Петров оннотто тох диэтэ бу кэпсэтэрбитер атым сүүрдүү хаҥытар утуян хаалла диэн куттаммытым теттен уһуктан. Ба ататтар баалар эдээдин оскуян хаалла була. Үчүгэй бай болан хаалла диир Холку хылгы була үчүгэй үчүгэй показатель. Утуйбат эти битали кыратык омуннаата була. Просто настройкаланна ди күүскэ. Ча дальше билиһиннэриэхэ үс нөмер Атланта барар. Тыынча 600 метр дистанция манна үөһэ бүтүн курдук социалистическай үлэ геройа Хорсун буойун Петр Ионович Яковлев приеха оонньонор. Бу Амма улууга туруорда. Үс нөмер Атланта Мэҕэ Хаҥалас. Бу тренер жокея, мастер жокей Егор Оконешников. Дьэ оннотон биһи иккис дистанциябытын кыттааччыларын өссө этиэхпит билигин утан наҕараадалааһын хаҥалнаары гынна бастакы дистанция киэнэ оннотон көрбүппүтүн курдук Dream Shot кыайылаан таххыбыта уонна билигин сотору кэминэн наҕараадалааһыны көрүөхпүт уонна тобу өссө биирдэ хатылааһыны көрөбүт. Төрдүс нүөмэринэн Николь барыаҕа. Мэҥэ Хаҥаластан мэҥэлэр эрэллэрэ буолар. Көкөстө улахан сүүрүк былырыын бастыҥ тыйаатын ылбыта Түмэн. Алтата сүүрэн түөрт кыайыылаах. Хаҥалас улууһуттан Ушницкай бааһынай хаһаайыстыбатын сылгыта. Жокейа Дмитрий Кычкин, тренерэ хаһаайына Иван Ушницкай. Чэ манна эмиэ санаабар бары утааба аһылгылар только арыы Түмэннээх Николь уонна Гойнап ордуктар дуу иһаныыбын мен хайдах эрэ Атлантадан аһа халбата буланан чэ бары да утааба тэҥ халгылар диэн ханыыбын. Гойнап була бу үрдээх үчүгэй происхождение аһылгы. Тоны көрөрбүт курдук миэстэлэспиттэр пьедесталбытыр таххан тураллар уонна дьэ билигин Виталий Петрову ыҥырабыт. Мана эмиэ быспыттара буолуо үчүгэй. Дьэрэ. Асибит Виталий Петрову, онута Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандатын Dream Shot эрэллээхтик бастакы дистанциябытын кыайда. Оната оннаттан бу манна бүгүҥҥү бу эфиргэ кыттыылаах дьон барыта мааскалаах, бэчээкэлээх дьэ үлэлиибит уонна билигин сотору кэминэн биһи иккис иккис дистанциябыт хаҥаланыаҕа. Онно бу кыттааччылары биһи билсиһиннэрдибит. Бұл Грек, Гойнап, Атланта, Николина, Түмен тренердарын, жокейдарын эмиэ ааттаатыбыт. Оннаттан стартбокспут меситер диэн турда быһылаах. Уонна бу да сотору кэминэн иккис сүүрүүбүт хаҥалыныа. Бу манна старты сылгылары көрдөххө, Гояна бу чааһынай киһи сылгыта эбит уонна ти Түмэн эмиэ чааһынай киһи сылгыта диэххэ сөп. Иван Ушницкай диэн биллэр мас тардыһааччы этэ, Уйбаан республика элбэх төгүллээх чөмпүйүөнэ, маастар, күүстээх маастар этэ кырайааһыҥҥа. Бу Гояна Тимофеева диэн бу Дьокуускай куоратынан чааһынай киһи сылгыта. Ата аҕам төрөөбүт, Анатолий Баисовка төрөөбүт сылгы бу Гояна только атыыланан билигин бу чааһынай киһиэхэ тиийдэ. Били грек буола бу Давидов Анатолий Борисов хаһаайыстыбатын сылгыта. Бу Атланта буола эмиэ чааһынай киһи сылгыта. Лугин Аркадий Ефремович Мэҥэ Хаҥаластан, Хараттан. Ону Егор Оконешников чиэһэдьэр. Николь Баба хаһаайыстыба сылгыта Мэҥэ Хаҥалас улахан хаһаайыстыбалаах билэргэ курдук Бэдьимэҕэ маточнай састааптара бааллар. Онно эмиэ улахан конюшня, күрүө-хаһаа, дал, мэччирэҥ, оттонор иһит барыта баар Бэдьимэҕэ. Оттон манна Дьокуускай куоракка буола конюшнялара баар. Онно 12 төбө батар конюшнялаахтар, Мэҥэ Хаҥаластар. Сылгылар онно турар. Бу сүүрүк сылгылар бары онно турар. Ити Dream Shot-тан хагалаан бары онно тураллар. Онтон бу Түмэн буоллаҕына былырыын эппитим курдук бастыҥ тыйаатын ылбыта. Онон манна биир хаамай күүстээх претендент буолар. Блэк Грек камзола кыһыл маҥан полоскалардаах желтые полоски диэн эбит. Гоина фиолетовай бу Константин Валентинов үрдэр. Атланта кинэ буоллаҕына золотистай Егор Оконешников камзола. Николь бу мэҥэлэр кинэ Виталий Петров маҥан камзоллаах. Түмэн киэнэ кыһыл красный с белыми полосками. Бу постояннай камзоллара. Ону дьиҥинэн быраабыла быһыытынан камзол владелец быһаарар камзолу хайдах камзолу тиктэрэрин, кэтэрдэрин. Святах владельца скачет, все лошади билигин. Урут была жокейдар бэйэлэрэ индивидуальнай это подход этэ, жокейдар бэйэлэрэ камзоллаахтар. Онон билэллэр, холур аатырбыт жокейдар холур ити Билл Шумейкер деген Лестер Пигот бэйэлэрэ камзоллардаахтар хара диэн дэппэккэ билэллэр. Билин буола владелецтар өҥнөрө хэбэ. Свята владельцы кинилэр баһаралбыт. Кинилэр сылгылара кинилэр иитэн аһаатан төрөтөн уһатан таһаарбыт сылгылар. Ол иһин эмиэ да хөп курдук. Кынама жокей индивидуальная эмиэ наада курдук. Аттарбыт да оннук. Билигин оннук традиция буолан турар. Аттарбыт Starbucks икитэнэ бу Атланта сылдьар Мэҥэ Хаҥаластан. Ити тренера жокея Егор Оконешников Атланта быйыл хаас это сүүрэн үһүс миэстэ буолбута. Биир сүүрүү буолбута. Билэрин курдук бэс ыйын 25 күнүгэр Ил Дархан бирииһэ Саха сирин баһылыгын бирииһэ буолбута. Эһи бары билэҕит манна эмиэ беззритель буолбута, комментарий буолбута эмиэ. Аттар түстүлэр. Атланта баһылаан көһөлөөн барда сүүрүүнү. Атланта баһылаан көһөлөөн барда. Ок Кининнигэр Блек Грек түспүт. Дөрө, 1600 метрэ. Блек Грек бастаан иһэр Атланта иккис, Николь үһүс. Гойна пока замыкайдаан иһэр. Блек Грек бастаан иһэр. Иккис миэстэ Николь таҕыста. Үһүс Аммалар иһэллэр. Били, э, үһүс Амма үһүс эбит. Ким бастаан иһэр? Түмэн бастаан иһэр. Түмэн. Алҕас Түмэн бастаан иһэр. Аны Николь киирдэ. Түмэннээх Николь баһасар буолла дьэ. Түмэн биэрбэт. Атыыр-атыыр курдук олох. Түмэн бастаан иһэр. Иккис Николь. Те дистанция ортотугар тиийэн эрэллэр сылгылар. Николь Николай курдук буолла гынан баран Түмэн биэрбэт. Өсөһөр дьатык голова в голову бардылар бу. Төбө-төбөҕө. Хуох. Түмэн биэрбэт, бастаата. Николь иккис, үс, Гойнап таҕыста үс миэстэҕэ, Блэк Грек төрдүс, Атланта пока бэһис. О, һырдыктанна, Түмэн. Уста һырдыктаах бастаан иһэр. Иккис, Николь. Бу дерби үүрээри бэлэмнэнэр сылгыларбыт. Биир нэдиэлэнэн дербигэ үүрүөхтэрэ. Эргиллэн. Олох холкутук иһэр Түмэн. Так, Николь иккис пока. Николь иккис. Түмэн һырдыктаах бастаан иһэр. Николь иккис, үс миэстэнэн хатыһыы буолан иһэр. Гоина уонна Блэк Грек. Бу Түмэн оо лаппа һырдыктаах. 8-7 корпус. Иккис Николь. Үс, үс ким буолла? Үс Гоина. Нэр эҕэрдэлиибит уонна биһи Дмитрий Кычкины дьэ оттон Түмэн эрэллээхтик бастаата бу сүүрүүгэ иккиһинэн Николь кэллэ. Үс Гоина. Уонна Николь Виталий Петров сүүттэ Николь уонна Гойнакпы Валентин Иванов. Нэр уонна сотору кэминэн биһи көрдөрүүлэри этиэхпит. Эрбэлиҥҥи түмүкпүт ондук. Тыһыынча сүүһү. Сүүрдүлэр. Түмэн олох холкутук кыайан кэллэ диэххэ наада. Лаппа хаппаастаах курдук өссө көрдөххө. Бу биллэр атыыр Карасун диэн хоруттан кэлэн сүүрэ сылдьыбыта манна билэҕит, үгүстэр билэр сылгыгыт. Манна хаамай достижениета президент бирииһигэр төрдүс буолбута уонна буоллаҕына манна улахан сүүрдүү буолбута Белые ночи диэн. Онно 4 300 метрэҕэ дьэ аатырбыт сытаалаах сылгыларын кыайан биһини үөрдүбүтэ. Ол сылгырых пай хаалан баран кэнники кэрэтэн сиппэтэҕэ. Бэрт кыранан кыаттарбыта. Онно 4 300 дьонно хаамай улахан кыйытын онно ситиһэн турар. Карасуун ол уола бу аатын аатата сылдьар билигин. Ити көрөҕүт. Түмэн, түргэн эбит, старсан аһараазы уһулустанан таҕыста. Эһэннигитигэр бу сүүрдүүкэ ыйылаҕа Түмэн бастаан иһэр ити дистанцияҕа. Иккис Блэк Грек испитэ. Онтон Николь киирбитэ. Николь тардыалаан көрдө даҕаны чуучаат кыаҕа тиийбэтэ. Дьэ кырдьык манна интэриэһинэй дьэ киирсии буолбута дистанциябыт ортотугар. Николь хаста да ньиэр тахса сатаабыта даҕаны Түмэн оттон кыйыны иһитистэ уонна биһи бу билигин хатылаһан кэнниттэн бириэмэлэрин этиэхпит. Өссө биир даҕаны тыххайын бастакы Түмэн, иккис Николь уонна үһүс Гойнап. Бастаан кэлбит Түмэн бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 5 секүндэ 2 дэһэтэй. Иккис кэлбит Николь бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 52 секүндэ 1 дэһэтэй. Үһүс кэлбит Гоин А бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 53 секүндэ 3 дэһэтэй. Төрдүс кэлбит Блэк Грек бириэмэтэ мүнүүтэ 53 секүндэ 6 дэһэтэй. Уонна бэһис кэлбит Атланта бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 54 секүндэ 2 дэһэтэй. Аттар чэ чугас-чугас кэлбиттэр. Бу үстээх сылгыларга бэрт көрдөрүү. Онон бу сүүрүүгэ кыайан Түмэн дербигэ бастакы нүөмэрдээх претендент буолан дакаастаата. Оттон билигин эмиэ сүүрүөхтэрэ гынан баран үһүс сүүрүүгэ эмиэ дербигэ барыахтаах сылгылар холоһон көрөллөр, только манна биир претендент Норд Стар уһуллан хаалла, хомойуох иһин. Онон үс сылга сүүрүөҕэ. Губернатор Армада Голден Ас. Манна дерби бириис туһунан кыратык кырдаттахха 1989 сыллаахтан ыытыллар бу ипподромҥа дерби бириис оччотооҕу ипподром директора Степан Анисимович Скрябин кини тэрээһининэн буолбута бастакы дерби. Оннаттан бу история биһитэнниэхпит, билигин биһиэхэ интервью бэлэм көрүөххэйин. Дьэ күндү көрөөччүлэр уонна иккис сүүрүү кыайыылааҕын Түмэн буолла. Хөп уонна жокейа Дмитрий Кычкин. Эҕэрдэ бастатан туран. Махтал. Дьэ кэпсээ эрэ хайдах курдук тыҥааһыннаах аастай кытта. Туохпутун балааннаабыппын курдук баран кэллэ. Эни таххан старты кодуппут тема ута. Аны баран кэллибит. Түмэн туһунан кэпсээ эрэ уосанан характер быһыытынан хайдах курдук кыылый? Ата характерынан еще блин, это дальше дербибитигэр Дальше үлэлиир булаппыт еще бэлэмнэнэбит. Холобура, хас биирдии кыыл бэйэтэ сенин тус тус бэйэ характердаах, спокойно эбэтэр вспыльчивый курдук буолар. Ол хандытага киисэрик Түмэн? Түмэн оттон ортолоругар киисэ ба. Наханнык спокойно буотах нербе бар кара. Наханнык тэшү наханнык жестко не билдебел. Хадда курдук жарыктыгыты уопсайдан сылгыларгытын? Атын асыт да 5 жастан үллетен ойтан хаян хайнатан все по времени курдук береметтен беремете диye курдук. Холобура кыылы тугунан эмит адаахтатыахха хөп туу хайдахты? А оны билбэтим. Ата бэйэм адаахтатабын. Хайдахтанан? Тан. Иена да. Билбэппит хайда таахтатабын. Атаахта кыһыл. Бэйэҥ таптаан көрөөн дьэ. Оттон холобура бу дьэ бу аҕыйах күн иннинэ соревнование иннинэ уопсайынан настройун бар буолуохтаах буолабат да. Ол настройун иин хайдах курдук эйиэхэ киирэри? Ата настроем наханнык урсут киба борсто асып киирэрде. Долгуйар иин дьэн баар да. Долгуйар дьэн кара баар киһи бартыга баба долгуйар дьэн. Долгуйар. Кыылга акка хайдах эмитэ биллэр да онтука? Атын биллэр а. Сүгүн турбат, небинейден хаян иин онтон биллэр. Утуйбат хаябат. Тан утуйбат тем бола мандык мөхсөр. Итиргиир хайыыр тиритер диye курдук. Дима капсара уопсайынан хаһааҥҥыттан бэйэҥ жокейынан дьарыктанаҕыный жокействонна маны ас сүрдүүтүнэн? Атын бэйэм жокейдаабытым 5 сыл буолла. Тан ыйахан төһөрө төһөрөбүн. Жокейдыы дьон. Онтон ол ата буллаана основной туун болор булла жарыгың бола була батта. Та бу быйыл быйыл хаҥа күүскэ түһэрдим ыйааммын. Ол улахан ыйааннаах үрдээжудум. Очоона ча калин дербиге уже табелеминнан бу. Онто бүгүн атын хүрдүүлерге багын да. Би икки тыһынча баабын эме. Икки тыһынча эме багын. Хэп хорошо. Хэп эйэхэ сибидде гадда. Хэп талаандах ситиһилere сибидде. Биһи Дмитрий Кычкины иһиттибит. Бу иккис сүүрүүбүтүн кыйылаагын. 5 сыл ат сүүрдүбүн диэтэ. Оттон дербир онон халгы кэпсэлэхэ 69 сылтан хагаламмыта 1969 сылтан аан бастакы дербин нам улууһуттан эти Сергей Ядреевич чыһылгыта Арадаан диэн турга дьүһүннээх ыраас хааннаах үүрүк боруодатыыр кыайан турар. Ол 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 кэнниттэ 31 дерби буолла билигин бүгүҥҥү күҥҥэ дылы онтон бу хүрбэһэтти сыала бу хүрбэһэтти сыалатыгар 32 дерби буолла. Онно дьэ ким кыайара биллибэт пока только эти претенденттэр көрдүгүт билигин 5 сылга үүрдэ Антон 3 сылга үүрэр. Ол атаҕы сылгы үүрүөҕэ дербиге. Норстар хайыллары бола бар киллэриэхтэрэ дии саныыбын мэҥэлэр. Харыстааннар хайабыттар бу кыра ветеринарнай причинанан уһулунна бу сүүрүүттэн дьиҥинэн сүүрүөхтээх этэ. Онон дерби туһунан уонна маннык кэпс мен эһиэхэ иһитиннэриэм этэ. Кыра информация бар. Бэйэм бэлэмнээбитим. Холобур тренердэртэн Василий Игнатьев олохтоһоччу күнтүллэ. 10 дербини кыайбыта. Ити 31 дербиттен 10 дербитин Василий Игнатьев кыайан турар. Сергей Ядырев үс кыайыылаах. Кырдьаҕас тренердэр Николай Платонов, Иван Федоров иккили кыайыылаахтар. Анатолий Байсов эмиэ икки кыайыылаах уонна Роман Егоров диэн Хоточуттан үчүгэй тренер баара. Хомойуох иһин биһи кэккэбитигэр суох билин Рома. Рома эмиэ икки кыайыылаах этэ. Ити жокейдарга буоллаҕына Николай Герасимов кырдьаҕас жокей билин сүүрдүбэт, тохтообута Коля. Уонна Егор Оконешников түөртүү кыайыылаахтар. Степан Бочкарев үс кыайыылаах. Уонна иккилии кыайыылаахтар бу так Петр Васильев икки, Геннадий Пестерев бастакы дербини кыайбыт киһи эмиэ икки кыайыылаах. Семен Дьяконов ветеран жокей икки кыайыылаах, Револий Соловьев икки кыайыылаах, Виталий Петров икки кыайыылаах, Роман Ларионов икки. Ити бары иккилии кыайыылаахтар. Уонна эдэрдэртэн билигин Семен Гаврильев икки кыайыылаах дербигэ. Биллэрин курдук кини ити кэнники икки сылга кыайбыта Сабдьянанан уонна Это бу бастакы көрдөрүүлээх тренердарбыт уонна жокейдарбыт оттон биһиэхэ өссө биир интервью бэлэм доҕоттор истиэххэйин. Икки сүүрүү кыайыылааҕа Түмэн хаһаайына Дмитрий Александрович Семенов буолар. Дорооболорун, эҕэрдэ бастатан туран. Үтүө күнүнэн, күндү телевизор көрөөччүлэр, Максим Николаевич. Дьэ кэпсээ эрэ, эн бастатан туран кыайбыккар туу санаатын? Кыайыыга да киһи үөрүү санаата кэлэр. Түмэн тон бу мин хаһан диэн буолбатахпын, бу Хаҥалас улууһун ата, бу Карасу, аҕата Карасун, аатырбыт Карасун, ийэтэ Габольт. Бу ыһылгы биһиэхэ, сылгы биһиэхэ кыайыыны аҕалар. Аата да түмэн диэн, онон бу сырыыга эмиэ кыайан үөртэ. Сөп, кини бу иннинэ ханна кытта сылдьыбытай? Ол туһунан кырдык кэпсээн эрэ. Уопсайынан алта стартаах быһылаах. Ити алта стартан кини түөртэ кыайда. Ол аата... Мин примерно этэбин. А так биир иккис икки иккис миэстэлээх уонна барытын кыайан иһэр. Олус үчүгэй. Ол аатыттан халгыы баран истэххинэ оттон ситиһиилэр эрэ кини чиэтир буоллаа дии. Хабыта. Оннук курдук эрэнэр буоллахпыт дии. Уонна таһалгы кини атын забегтарга баа буолар да? Быйыл оттон кини дербигэ киириэхтээх. Дерби тугун ааспыта рейтинговын ааһан билин бу сүрбэ хэтэ чыһылаҕа дерби хүрдүн күүтэбит. Онно тэрэбилбит күүстээх, онно эрчиллэбит, бэлэмнэнэбит. Бу Дмитрий диэн жокейы кытта көстө сылдьыбыппыт. Кини уопсайынан былаана ити аты билэ булла дии. Дьарыктыыр, хайыыр, ото уонна характерын ортотугар киллэрдэ. Кыратык нервейдиэн да сөп, спокойный даҕаны диэтэ сөп. Оттон эһиги булла бэйэ билэргитинэн хайдаҕый? Ат бэйэтэ быһыыта таһаата. Туох соҕус характердаах баайы отой хайан сөп кырдьык сөпкө этэр Дима күн аайы үлэлиир сылгыта буллаҕа дьэ сарсыарда күнүс киэһэ үлэлиир оны Иван Иванович Ушинскай да этэринэн кини характера кытаанах ыстаныан да сөп туран да хаалан биэриэн сөп но туохха киисиигэ кыайыыга дьулуурдаах ото боец Ол аатыттан характердаах киһи киисиигэ кыайара биллэн турар буолла дии өссө биирдэ улаханнык эҕэрдэ Спасибо. Нараттан биһи Хаҥалас улууһун хамаандатын представитель интервьютун иһиттибит. Дмитрий Семенов дьэ кэпсээтэ. Бу түмэн бу бүтэһик стартарга да түөттэ бастаабыт алта. Стартан кырдьык үчүгэй көрдөрүү диэххэ наада уонна билигин оттон биһиэхэ наҕараадалааһын буолуоҕа кыайыылааҕы уонна миэстэлэспиттэри чэстиэхпит ол кэнтэн дьоттон үһүс үһүс дистанциябытыгар кириэхпит. Заря пьедесталбыт бэлэм кыйылаах уонна миэстэлэспит кыттааччыларбыт кэтэһэр. Награжденного медалью за отвагу, нагрудным знаком «Отличный разведчик» Яковлева Петра Ионовича награждается воин АП. Да, Анатыхайн оттон үһүс миэстэни үһүс миэстэ Гоинап ылбыта. Дьокуускай атын аатыттан сүүрбүтэ. Жокей Валентин Иванов, тренера Константин Иванов. 1600 метров для лошадей трех лет чистокровной верховой породы и Өссө биирдэ эҕэрдэлиибит бу ситиһинэн уонна иккис миэстэ. Иккис миэстэ Николь. Мастер жокей Виталий Петров. Награжденного медалью за Тренер Василий Игнатьев. Нагрудным знаком «Отличный разведчик» Яковлева Петра Ионовича награждается Николь. Мегина Кангаласский Өссө биирдэ эҕэрдэлиибит Виталий Петров. Виталий Петрову Николинан сүүрбүтэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун аатыттан уонна дьоттон кыайыылаахпыт Түмэн. Жокейбыт Дмитрий Кычкин, тренер Иван Ушницкай. Призом имени Героя социалистического труда, участника Великой Отечественной войны, награжденного медалью за отвагу, нагрудным знаком «Отличный разведчик» Яковлева Петра Ионовича награждается Иккис дистанциябыт наҕараадалааһына түмүктэнэн эрэр. Үһүс миэстэ Гоинап. Дьокуускай иккис миэстэ Николь Мэҥэ Хаҥалас уонна бастакы миэстэ Түмэн Хаҥалас. Түмэн онон дербигэ претендент номер один буолла, фаворит туох диэххэ ну лобовой буолла. Уонча икки күндэнэн бырахта, уонча корпус буолар, ити тоҕус аҥаар корпус. Ити туохтар аҕаларынан, судьялар аҕаларынан. Биир корпус биир уста 0,2 секунда хэптие. Так, үс сүүрүү, тыһыынча алта үс метрэ для лошадей рожденных Республика Саха-Якутия. Так, бастакы нүөмэринэн барыа губернатор кугас дьүһүннээх атыыр ат эбит, губернатор аттаммыт эбит. Чурапчыттан Сүүрдүө Валентин Иванов, тренерэ Дмитрий Осипов. Иккис нүөмэринэн барыа Армада Мэҕэ Хаҥаластан. Тураҕа дьүһүннээх биэ. Жокей Виталий Петров, мастер жокей, тренерэ, мастер тренер Василий Игнатьев. Үс нүөмэнэн барыга Голден Ас Үөһэ Бүлүүттэн. Тренера Жакей Иннокентий Иванов. Бу Үөһэ Бүлүү туһунан ахтан аһарыахха наада бу баһылык Василий Семенович Паскачин поддержкатынан бу сүүрүк ылгыланан 2017 сыллаахтан дьарыктанар булуус дойдутугар буолбут Манчаары бирииһигэр төрдүс буолбуттара хамаанданан сүүрдүүгэ бастаан иһэннэр биир астык диэн аттара туораан хаалан тэбиллэн хаалбыттар дьиҥинэн бастыахтаахтар этэ олох. Онон бу дьоҥҥо эмиэ билигин соҕурууттан эмиэ сылга атыылаһар сылдьаллар. Онон сүрдээх акка интэриэстээх дьоннор эбит үөһэ бүлүүлэр. Спорка Манчаарыга билэргэ курдук бастаабыттара. Онон ити Василий Семенович Паскачиҥҥа биир ат сүүрдээччилэр ат түүрүн таптааччылар ааттарыттан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Инникитин даҕаны инник поддержкалыы тур диэн бу норуот сөбүлүүр оонньуута ат сүүрдүүтэ. Манна холобур аһаҕас буолбута буоллар төһөнү бу трибуна тобус толору киһи буолуо этэ. Дьоннор ат үүрүүтүн аҕанналар кырдьык быйыл сүүрүү көрбөт буоллубут. Үүрбэт тистээх үүрүүбүт эмиэ закрытай буолара буолуо тоҕо диэтэргит карантины до 1 октября уһаппыттар диэн информация баар. Чэ бу сүүрдүүгэ олох үчүгэй сылгылар таҕыстылар диэххэ наада. Манна олох губернатор түргэн атахтааҕынан биллэр. Баайын били диэн приза главы республики улахан призга үрбүтэ страховая компания Егория 105 тыһыынчалаах приз туруорбута онно стартан олох ухулу түһэн бастаан баран финишка ему не хватило онно 2 тыһыынча метрге киирбиттэр онно Амматтан Арктик бой диэн чааһынай Константинов Андрей Егорович сылгыта бастаабыта. Хомойуох иһин травмаланан уһулунна Арктик бой сүүрбэт бу күһүҥҥү сүүрүүлэргэ сүүрбэт дербигэ дьиҥинэн кини погодан оҥоруохтаах этэ Норд Стар иккис буолбута онно эмиэ сүүрбэт ким Арылхан үс буолбута эмиэ сүүрбэт ити төрдүс буолбут Түмэн билигин президент буолла ити үс бастакы улахан сылгыларбыт суохтар ити дьиҥинэн дерби кинилэр бааллара буолла олох оһуобай сүүрүү буолуохтаах этэ ону хайыахпытый оттон ити спорт туга буолар буола травма диэн спорду кытта бииргэ дьэ спутник Онон бу ону хайыахпыт ити конечно хомолтолоох дьыала ити икки Arctic Boy уонна North Star претенденнэр этэ Арылхан эмиэ ити барыта чааһынай дьон сылгылара билэрги курдук онон бу чааһынайдар бу сыл мэлийэр буоллулар. Оттон Түмэн эмиэ чааһынай киһи сылгыта Иван Ушницкай баанай хаһаайыстыбатын сылгыта. Дьэ, өссө биирдэ бу сүүрүүбүт кыттааччыларын көрөбүт. Валентин Иванов, Чурапчы, губернатор Виталий Петров, Мэҥэ Хаҥалас Армада уонна Иннокентий Иванов Голден Ас Үһэ Бүлүү. Онтон бу үһүс сүүрүүбүт, үһүс сүүрүүбүт бу үһүс сүүрүүгэ онньонуоҕа оттон Сэбиэскэй Союз геройун Федор Кузьмич Попов аатынан приз Мэҥэ Хаҥалас улууһа туруорда бу приһи. Федор Кузьмич Попов эһи бары бэлэргэ курдук Хагалартан бастакы Сэбиэскэй Союз геройа буолар уоттаах сэрии бириэмэтэ ылбыта хомойуох иһин кини онно тиийбэккэ өлбүтэ. Хорсуну охтубута сэрии хонуутугар Днепр туорааһыҥҥа герой үрдүк аатын ылбыта кини. Хагалартан бастакынан уонна Николай Николаевич Чусовской Ньурбаттан герой буолбута. Уонна дьоннор сэрии кэнтэ ылбыттара бары. Ити үрдүк званияны. Ол хайдах да кинилэр үтүөлэрин өҥөлөрүн хорсун быыларын аччаппат. Просто бириэмэтигэр онно хайа баккаларын халан хаалла. Холобур ити улуу киһибит Протодьяконов Гаврил күн бүгүҥҥэ герой аатын ылбатаҕа. Ылбакка сылдьар эбит. Ол Сажио Малатова биэрбитэ кинигэ Верховнай Хойус эстибитин кэнниттэн. Ону оттон официальный награда буолах ба, общественный награда курдук кыаналыахха сөп. Онтугатын хорсун артиллерист буолла. Сталинград сэриитин геройа Гаврил Протодьяконов Чурапчыттан. Федор Кузьмин Попов баара уоҕа 21 саастааҕар герой буолбута. Уонна оттон өлбүтэ ол кыргыы хонуутугар. А так наградной диск барбытын билбит эбит. Аттар киирдилэр Старбоксаҕа. Губернатор Армада уонна Голден Ас хатыылаах үүрүү буолар. Дэрэ. Барыта бэлэм. Аттар бэлэмнэр үүрүүгэ. 1600 метр. Биир круг та дистанция 1600, одна миля дьэ. Дара аттар түстүлэр. Ырастанан түһэн да губернатор олох ырастана түстэ. Армада бастаан иһэр, үүрүүнү баһылаан көлөөн, ок, губернатор быһый-быһый курдук иннигэр түстэ, инникилээн барда. Өссө ырдыктан оҕуста тиккардыйа биир уста. Дьэ барардаах алгебет губернатор барахсан. Бу Дмитрий Осипов биллиилээх тренер Дмитрий Осипов бэрсиэ сылгыта. Бу айын эппитин курдук страховая компания Егория улахан приз туруорбута үстээх сылгыларга онно о атан атыгыратта дьэ олох просто барар. Онно хэттис буолбута эмиэ маннык же бастыы сылдьыбыта стартан где-то наһаа маннык улахан ботах этэ атырыыба туокка кырдыктаах бастыы сылдьан баран финишка мөлтөтөн биэрэн хэттис буолбута. Онно 9 сылгы сүүрбүтэ. Хаамай бастыҥ үстээх сылгылар онно сүүрбүттэр. Олор үгүстэрэ билигин дерби сүүрэр. Ити бириискэ төрдүс буолбут Түмэн билигин бастыҥ фаворит буола сылдьар. Фаворит номер один. Arctic Boy, North Star уонна ким хомойуох иһин Арылхан туораатылар. Оксе олох лаппатта губернатор. С места до места барда. С места до места диэн ааттылар. Асталба да асталба дииллэр хэптиэ. Күүрү кылгы таптааччылар инник барыны билин финишка кыраты мөлтөтү. Армада кисиэр голдан ас үһүс лаппа ардыктаах губернатор баргылаах алга эбит дьэ даҕаны Германияка диэн бу ийэтэ үрдээх быһый сылгы этэ. Онно ол ол хаана баар эбит дьэ. Ол хаана баар Паабата Березузскай эмиэ быһый сылгынан билэр биллэр этэ. О, олох лаппа лаппа атан иһэр губернатор. Иккис армада үһүс голдан ас. Оо, уонча корпус кырдыктаах. Уонна быспата улаханнык. Эрэллээхтик кыйын иһитистэ губернатор. Биир мүнүүтэ биһончу күндө курдук, онтон би официальный көрдөрөһөнү этиэхпит. Онно билигин биһиҕэрдэлибит Валентин Иванову уонна бу кыйынан губернатор кырдьык олох Ырааҕынан хаалларда. Иккис Армада, үһүс Голден Ас. Ити уонча корпус кырата киһи күндэ буолар. Өссө киттэн ордук буолуо. Көрүөхпүт билигин түмэн бириэмэтин кытта тэҥинэн көрүөхпүт дьонно биллиэҕэ. Губернатор мен харах көрүүтүнэн түргэн курдук түмэнтэн. Только тон секундомер баһаарыба. Биһэн просто ти бэйэбит ханаабытын этэбит. Дьэ бу хатылааһыҥҥа Декоратык старка букуллан олорон ылла. Гүбэн онтон дьэ түргэн-түргэн курдук ити көрдүн ход на ход стал уонна олох бара турда. Дьэ манна бу поворот дьарааҕынан олох кырдьык хаалларбыта кэрэтээччилэрин. Так, эппитим курдук губернатор кыран да буоллар түмэнтэн түргэн эбит. Бір мүнүүтэ 49 секунда 9 дээтэй. Мүнүүтэ биэн ажатта. Иккис кэлбит армада биримэтэ 1 мүнүүтэ биэн 2 күндэ 2 дээтэй. Ити уонтан тахса корбуһунан хаалларбыт армаданы. Үһүс Golden Ас 1 мүнүүтэ биэн 3 секунда хетте дээтэй. Аттар бириэмэлэр итинник бэттэхэ бириэмэлэри көрдөрдүлэр. Онон бу билигин кураан хайын буолан суолбут ото кумаҕа тахсан туох оҕус, хуол ыарахан оҕус диэххэ наада. Ону билигин үрдүк хааннаах сүүрүк сылгылар эмиэ биир курукка сүүрүөхтэринэ көрүөхпүт. Мүнүүтэ төрдүөн биһинэн иһин кэлиэхтэр кинилэр эмиэ санаабар. Бу куруук рекордун намтан интрига диэн ити оҕото маан үүрбүтэ тый сардаан диэн ол интрига бір мүнүүтэ 38 секунда хэттэ дээһинэн кэлбитэ. Ити саас тоҥ холунан. Хаас били кыстаран кээһэлэр инне каналлара тоҥ хытарба. Үөһэттэ көп хин кумахтаах болар. Инне ат үүрэр үчүгэй. Ата манна билигин боле ирдээ ол иһин кумаан аллара диэки түһэн биэрэн ат отон ото тирэнэригэр хочото суох буолар. Инньэ гынан ити элбэх сылгы атахтан өнөрдүллэр тренердэр кэпсииллэринэн кумах били хахымнаан биир ана хорох ирдэнэн катаана инньэ гынан олору ол олор ыйытыгар ити хайыллар сылгылар атахтарын травмалыыллар. Дьиҥинэн по идее уол полифтаныахтаах уустарыахтаахтар оччоҕо чиҥ хоҕус сытар. Оччоҕо бириэмэлэрэ да түргэн буолуо этэ. Дьэ онно бириэмэни көрөбүт бу. Биир мүнүүтэ төрдөн 9 секүндэ 9 дэһэтэй губернатор көрдөрүүтэ 3 секүндэнэн хаалларда. Бу эһи көрөргүт курдук Сунтаар уолаттар үс убайдыы быраатылар Иннокентий Иванов тренердиир, Валентин Иванов, Иннокентий Иванов эмиэ тренер. Онон ити үс бырааттыылар баҕа түүрүүтэ үрдэ бэриниилээх уолаттар эбит чахчы. Дойдуларын ааттата сылдьаллар уонна уонна үчүгэй үтүө суобастаах үлэһиттэр. Үчүгэй үлэһит уолаттар. Ол эҕэрдэлиибит Валентины. Валентин Ивановы эҕэрдэлиибит. Иннокентий Иванов билэргэ курдук Хевенный Ститен Нам һылгытынан приз главы Республика Саха-Якутия кыайбыта. 2017 сыллаахха. Дэрэ сотору кэминэн оттон биһи кыттааччыларбытын кытта өссө интервью көрүөхпүт, наҕараадалааһын көрүөхпүт бу үһүс дистанциябытын дьонтон. Ил Дархан сүүрүүтүн туһунан кырата кырдатан аастахха Ил Дархан сүүрүүтүн туһунан кэпсээтэххэ буоллаҕына Тренердэртэн хаама элбэх ситиһиилээх киһинэн Сергей Петрович Ядреев буола кини алта төгүллээн Ил Дархан сүүрүүтүн кыайбыта. Ким да онно ситиитэ суох бу билиҥҥи тренердэртэн. Василий Игнатьев биэс кыайыылаах олох уолаттар олох утаа хабаа иһэллэр. Уоннааҕы тренердэр биирдии кыайыылаахтар бары. Барыгалка ханна кэлсибит. Дара сотору кэминэн биһи Валентин Иванов тугу этэрин истиэхпит. Бу үһүс дистанциябыт кыайыылааҕа. Так, Дмитрий Осипов икки кыайыылаах уонна Анатолий Баишев, Николай Реев, Егор Оконешников уонна Иван Ушницкай биирдии кыайыылаахтар. Бу Ил Дархан бирииһигэр бэт бэт аҕыйах киһи кыайыыны итиспитэ. Тренердэр элбэхтэр бадьыгына. Жакейдаттан буола Егор Оконешников биэс кыайыылаах, Николай Герасимов үс кыайыылаах, Анатолий Кулишкин икки кыайыылаах. Уонна Семен Дьаханов, Николай Терентьев, Виталий Петров, Виталий Петров эмиэ икки кыайыылаах эбит. Василий Брызгалай биирдии кыайыылаахтар. Ити көрүҥү курдук бу хас эһэттэрэ Жакей Ил Дархан бирииһин кыайбыттар. Хотя Ил Дархан бирииһэ 2005 сылтан быйылгааҥҥа 16 төгүлүн ытылынна. Онно эһи билэргэ курдук улуу ыһылгыбыт спидстар үстэ кыайан турар Ил Дархан сүүрүүтүн. Эп уонна Шаддаат иккитэ кыайбыта Мэҥэлэттэн. Чурапчыттан Мэйн Көнүк икки кыайыылаах уонна икки үһүс миэстэлээх. Шаддаат биирдэ алтыс буолбута, биирдэ буола билэргэ курдук икки тыһыынчаҕа сыллааха туораабыта Дорушкатта. Атын ыһылгылартан буоллаҕына Дан Шот үстэ үүрэн бастакы иккис үһүс миэстэ буолбута. Раш Эндей биирдэ кыайбыта, иккитэ иккис буолбута. Кевин Стит эмиэ оннук көрдөрүүлээх. Биирдэ кыайбыта, иккитэ иккис буолбута. Онтон Нейка диэн мэҥэлэр кыргылара биирдэ кыайбыта, иккитэ иккитэ онус миэстэ буолбута. Комментан биирдэ кыайбыта, сэттис уонна тохсус буолбута онтон. Босман диэн Хаҥаластартан бастакынан Ил Дархан бирииһин кыайбыт сылгы бастаабыта үһүс уонна бэһис буолбута. Уонна түөртэ ылбыт сүүрбүт сылгынан Ил Дархан бирииһигэр Серегунов буолар. Кини бэһис, сэттис, үһүс уонна төрдүс миэстэ. Иккитэ призовой буолбут эбит Серегунов ити быыһыгар. Онон түөртэ сүүрбүт сылгынан Спидстар, Саддат, Мэн Коник уонна Серегунов буолар. Ити түөрт сылгы түөрт төгүллээн сүүрбүттэр Ил Дархан бирииһигэр. Улахан прииска дьэ кырдьык бу дьоһун ситиһии дии саныыбын. Түөртэ сүүрэр диэн Бу көрөҕүт хайдах курдук губернатор кыайталаан иһэрин. Дьэ кырдьык олох элбэх корпуһунан хаалларан бастаата. Икки икки күндэ үс дэһдэнэн кыайда. Ити 11 корпус, 11 аҥаар корпус диэн ааҕаллар. Ити хоҕуруу дойдуга оннук ааҕаллар по корпус. Дьэ, көрөгү курдук үһүс сүүрүүгэ губернатор кыайыыны ылла. Жакейн ата Анатолий Кулишкин таба бастатан туран биһиэттэн туохха ити стартка хааман иһэллэрин көбүппүт сэ онно кырата кыттан аппыт долгуйар курдук этэ вот дии. Оны эһин индиитигэр буллаана бу Аржаков Николай Афанасьевич президент ФКС Чурапчинского улууса кэлэн турар, бастан туран эҕэрдэ кыайыыга. Поннаттан хылгыгытын, аккытын туһунан кырдык кэпсээн эрэ. Онтон бу билиҥҥи дистанция губернатор ити дьиҥнэ владелец Макаров Владимир диэн чааһынай киһи баһынай хаһайыстыба но только бу Чурапчы кооператив булан бу манна эрчийэн бу бүгүн ситиһиини бастакы миэстэни ылла. Онто биһи бэйэбит, конечно, үөрэбит. Аттарбыт итинник инники Күөҥҥэ тахха туралларыгар биһи бэйэбит үлэлээтибит, хамсаатыбыт элбэх көлөһөннөрүн тохтулар уолаттар, тренердэр, жокейдар. Бу старка махтанабын. Старка бырыгы хайдар не бедир курдады олох характердаах пайда. Ити ылгы бэйэтин итинник характердаах ылгы. Били түһүөн иннинэ үрдээн мөхсөр старт старт машинада киирдэҕинэ үрдээн мөхсөн бан түһэр. Ити бэйэтэ майгыта, онуттан биһи ким тренер Осипов кининиттэн араан билэр, ол иһин ити баайыыта итинниккэ кини хөптөбөһөннөрө гына баайар. Бу иннинэ уонна саханна кытта жуда. Бу иннинэттэн биһи бу эддитээҥи илда туоха эрдэ буолбут Ил Дархан бирииһин иннинээҕигэ да киирсибитэ. Но только улахан результаттара хуота бүгүн бүгүн көрдөрдө. Бүгүн көрдөрдө уоннаттан сүүрбэ эттэҕэ эмиэ сүүрүө. Дьэ улахан махтал. Эссе бидде гадда. Махтал. Эп чэ байтык. Чурапчы Чурапчыларга ото үчүгэй биир бэлэх болду. Арктического государственного агротехнологического университета. Чурапчыларга эҕэрдэ кыйыларынан губернатор бу бу кыйынан эмиэ дерби биригер эмиэ биир фаворит буоларын көрдөрдө. Түмэнниин. Ол кэнтэн ити Мэҥэ Хаҥалас сылгыра Армада уонна Николь икки биэ Норстар хомойох иһин үүрбэт дербигэ быһалаах. Та бу сүүрүүгэ үүрбэтэ үүрүөхтээх этэ. Бу биир дойдулааҕын Федор Кузьмич Попов бириигэр кыттыахтаах этэ. Ону ол бирииһи Чурапчыга барда. Дьэ уонна наградалаһан саҥаланна. Үс сүүрүүбүт наградалааһына уонна Golden Ass үһүс миэстэ. Жакей Иннокентий Иванов. Тренер Иннокентий Иванов. Для лошадей трех лет чистокровной верховой породы и полукровных, рожденных в Республике Саха-Якутия, призом имени Героя Советского Союза Попова Иккис Федора Кузьмича миэстэни награждается бу сүүрүүгэ Армада. Армада ылбыта. Мэҥэ Хаҥаластан. Тренера Мастер жокей Бу Василий маан Игнатьев. Петров. бастакы сүүрүүгэ бастаабыт Dream Shot эдьиийэ буолар Армада Афродита диэн. Уонна бу улахан сүүрүктэр сыдьааннара эбит Dream Shot. Бииргэ төрөөбүт убайа Милан диэн дербини ылбыта. Милан диэн 2017 сыллаахха Онтон Айн Сергут диэн 2019 сыллаахха 18 сыллаахха иккис миэстэ буолбута. Дербигэ уонна улахан стаярскай приистары кыайбыта. Айн Сергут үс тыһыынча күнүскэ мана күһүн арааһа дии саныырым. Хайда эрэ. Бу сүүрүүгэ бу сүүрүүгэ сүүрдүбэтилэр Айн Сергуту. Эрчиллэ сылдьар этэ гынан баран баар туох эрэ проблемалаах буолуо. Аны төрдүс сүүрүүгэ киирэбит. Манна Ньурба улууһу улууһа биир тоҕус саастаах атыыр Иккис нүөмэринэн барыа Марокко үө э Ньурба диэн эбит. Ньурбаттан. Үһүс нүөмэринэн барыа Star Trek Бүлүүттэн КФХ Хардыы диэн. Уонна Амматтан Nice Shot. Бу Мэҥэ Хаҥалас сылгыта этэ Nice Shot. Манна биир бу сүүрүү биир интэриэһинэй түгэнинэн манна үс бырааты Ивановтар сүүрдэллэр. Тускулу холобур Валентин Иванов сүүрдүөҕэ, Марокконы Константин Иванов, онтон Стар Телеева Иннокентьевна. Үс, үс бырааты да дьэбдиин илин түсүһүөхтэрэ. Уонна кинилэргэ таһырсыаҕа Найт Шокка олорор Семен Гаврильев. Икки дерби кыйылааҕа бу маастар буолуохтаах ол сылдьар. Маастар нормативын уже толорон баран сылдьар ити уоланы тоҕо эрэ кэнники спорт министерство спорта бу үрдүк званиены уолаттарга биэриини тохтотто. Холобур, Николай Терентьев эмиэ маастар нуорматын толорбута эмиэ маастарын ылбакка сылдьар. Ону манна бу хайысхаҕа Федерация конного спорта үлэни ыытыан наада дии саныыбын. Ити дьыаланы хаалларымыахха тоҕо диэтэргин билигин биһи маастардарбыт Виталий Петров, Егор Кадерников үүрдэ сылдьаллар бары билэҕит көрөҕүт. Ону билигин ити уолаттар эмиэ звание ылыахтарын наада дии саныыбын. Бу Иннокентий Ивановын эмиэ биир претендент сылдьар кини уже приз президента кыайбыта. Хэмэнниститтэн атыырынан билигин Star Trek диэн бүлүүлэр сылгыларын сүүрдүөҕэ. Онтон Константин Иванов Мароккону сүүрдүөҕэ. Ньурба сылгыта. Уонна Валентин Иванов Тускулу сүүрдүөҕэ. Чурапчы. Бу Тускул биир хаамай Чурапчы улууһа эрэ буолбакка, бүтүн республика биир улахан сүүрүгэ буолар. Кини Саха сирин правительствотын бирииһин икки төгүллээн кыайбыта. Дербин эмиэ кыайбыта гынан баран, онно быраабыланы кэһэн кинини устан кээспиттэрэ. Кыайан кэлбит Аллахпар аҕанан кыайталаата уонна. Онон дьиҥинэн бу олох улахан сылгы тускул. Только бу ипподром куругар хочатабылынан сүүрбэт кини, тугун эрэ үбэлээбэт. Найт Шот эмиэ биллэр сылгы бу Мэхала сылгыта этэ. Аммаларга билигин атыыланан Амма атыттан сүүрүөҕэ. Дербигэ үһүс миэстэ буолбута. Найт Шот. Марокко бол дербигэ иккис миэстэлээх. Онон бары даҕаны тускул дерби кыайыылааҕа этэ. Стар Трек дербигэ эмиэ сүүрбүтэ гынан баран онно бэһис, алтыс буолбута. Дьэ, онно көрөрбүт курдук кыттааччыларбыт таҕыстылар. Аттар дьэ дорожка таҕыстылар, билигин Старбокса барыахтара. Көрөгү курдук үс бырааттыы бииргэ төрөөбүт уолаттар Константин, Валентин уонна Иннокентий Иванов сүүрдүөхтэрэ. Бу Стар Треги Иннокентий Иванов сүүрдүөҕэ. Бэйэтэ эрчийэр. Константин Иванов эрчийэр эбит. Константин буоллаҕына бэйэтэ Марокко Марокко олорбут эбит. Тыынча 600 метрэ билигин дьэ үстээх сылгылар кытта тэҥнээн көрүөхпүт. Бу аҕа саастаах сылгылар хайдах бириэмэ көрдөрөллөрүн. Тупсараллар дуу, губернатор бириэмэтин тупсарбаттар дуу? Найтшот, иннигитиэр. Бу Найтшот аатырбыт сүүрүк Нарьяна Ко төрөппүт оҕото буолар, уола. Бастакы оҕото балайда биллэр сүүрүк. Кини биир курукка бэккэ табыллан сүүрэр, дистанцията диэххэ наада. Онно хайаһар дьэ бу бу сылгылары кытта. Тускул дьиҥинэн хырсыан сөп дии саныыбын бу забегка. Дьарга хайда буол Иннигитер Марокко Константин Иванов сүүрдэр. Көстөр көстөр ээ. Дьэ уоннаттан. Марокконы Константин Иванов сүүрдэр. Тренер Ижакеевит эрчийэр даҕаны сүүрдэр даҕаны. Бэйэтэ оннук буоллаҕына үчүгэй буолар. Тоҕо диэргин атын киһи сүүрдэрэ эмиэ соҕуруу да оннук элбэх жокей тренердииллэр уже эдэр саастарыттан. Билигин Россия бастыҥ жокейдара Мурзабек Капушев холору Махаха илэ кэлэн сүүрдэ сылдьыбыта. Ити президент билигин кэлэн Рокси Алексен Аммалаһыгылын сүүрдүбүтэ. Дьэ бу Night Show иһиннигитиэр. Билигин старт бокска тутта. Тыынча 600 метрэ биир круг, одна миля. Star Trek. Star Trek. Бу Иннокентий Иванов. Бааһынай хаайыстыбатын, Бүлүүттэн бааһынай хаайыстыбатын, Хардыы диэн бааһынай хаайыстыбатын Самаевтар диэн дьон сылгылар, сылгылар эбит. Star Trek. Бу Бүлүү бөлөх улуустартан хаамай сылгыны дьарыктыыр манна куоракка трен отделениелаах Сунтаар улууһа буолар. Онон Сунтаардар да ситиһиилэрдээхтэр дербигэ миэстэлэспиттэрэ приз президента эмиэ миэстэлэһэ сылдьыбыттар онон Сунтаардарга ситиһиилэри баҕарыаххайын. Кинилэр элбэх сылгыны дойдуларыгар маточнай састааптара баар, атыырдара бааллар. Билигин бу манна буола сүүрэ сылгылара бааллар бу. Егысхая Агату күнүстэтигэр бааллар. Түөрт сылгы сүүрэр дьэ. Бары да утааһаабаа тэҥ сылгылар уонна бииргэ түбэһэн оччо сүүрбэтэх сылгылар диэххэ наада. Бары тустууну сылдьыбыттара билигин дьэ бииргэ түбэһэн дьэ биир да забегка сүүрэр сырсар буолдулар. Нары биһи үс сылгыны көрөбүт бу Star Trek Марокко тахаран кэтэбит буолаах. Марокко барда барда ол иһэр. Марокко бар тахсан иһэр. Да бу Марокконы көрөбүт. Константин Иванов сүүрдүө кинини. Бэйэтэ же үрдэр бэйэтэ дьарыктыыр. Советский Союз геройа Николай Николаевич Чусовской аатынан именной приз оонньоно. Ньурба улууһа туруорда бирииһи. Ньурбалар тем более сылгылаахтар манна Марокко Ньурба сылгыта. Star Trek эһиндикитигэр бу Марокко барда кыһыл комсоллаах кыһыл араҥас полоскаларда икки жокей кэнэ комсоллара майгыннар бу хайалара сылдьарый Төрдүс. Night Shot. Аммалар комсоллара тиарба ити крест косой крестаах Аммалар урун-уруккаттан Роман Ларионов аҕаттан камзоллара ити Аммалар киэнэ. Красный камзол с желтыми полосками. Дәрі. Аттары келлерттен эрэллэр Стар Боксаҕа. Бэрт холкутук кииртэлээн эрэллэр сылгылар маладьыастар. Сорох сылгы мөхсөн эрэйдээччи киирбэккэ Стар Боксаҕа үс сылгы киирдэ. Аны Найт Шот. Найт Шот киирдэ. Один круг дистанция 1600 метров. Нера барыта бэлэм. Бардылар. Аттар түстүлэр. Найт Шот баһылаан көһөлөөн барды сүүрүүнү. Пока төрдүс иһэр. Так, Марокколаах Найт Шот хатыһан эрэллэр за первое место. Пока Найт Шот бастаан иһэр курдук. Марокко кис Star Trek үһүс дьабарыы да бары. Найт Шот балайда быһый сылгынан биллэр. Бастаан иһэр һырдыктаммыт үс корпус курдук, үс уста курдук һырдыктаа иһэр. Найт Шот. Иккис Марокко, онтон Star Trek Тускул аны ким чугаһыах курдук буолла. Star Trek Мароккоҕа суох чугаһаабат. Найт Шот быһый сылга эбит дьэ мааматын атаҕа баар буолла манна холкутук кыйыахтаах кини. Лаппа һырдыктаах иһэр аны туран лаппа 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 кыйан иһэр. Финишнэй көнө таҕыста. Тускул ола хаалбыт буотта. Тускул араа туораабыт быһалаах. Кини манна мундуйдуур, мундуйдаачы ипподром дорожкатын тоҕо эрэ Дэрэ уонна Найт Шот иһиннигите. Лаппа һырдыктаах кэллэ. Эрэллээхтик бастаата дьэ, эҕэрдэлиибит. Марокко, үс Star Trek, Тускул туората ду. Иһиннигитигэр Найт Шот уонна Семен Гаврильев. Аммалар кыйылара. Марокко кис буолла. Star Trek үһүс. Тускул туораата. Приехал. Эҕэрдэлиибит өссө биирдэ уонна Иһэрдэ. Тускул. Тускул дьэ хэнилээх бати фиништээтэ ана тохтуур ыттабылаах. Тохтоон баран иккистээн түһэн ити балайда хэнилээхтик фиништээтэ. Лидер Найт Шот кыйылаах иккис миэстэ Марокко үһүс Star Trek уонна төрдүс Тускул. Сотору бириэмэлэрин этиэхпит. Оннуттан бу сүүрүү кыттыылааҕын кытта интервью да көрүөхпүт. Найт Шот дьэ Амма баран тупсубут диэххэ наада. Олох холкутук лаппаардыктаах кайан кэллэ. Аныскы үүрүгэ дьэ кимнээх түбэһэн сыссар дистанция дарый уһуура буолуо. 2400 оҥороллоро буолуо. Хайдах буолар онно дьэ. Бу ырыыга дакаастаата дьэ маамата улуу үүрүгэ дьэ Нарыйана кодуһунан кыратык кэпсээтэххэ кини бэйэтин бириэмэтигэр манна төрөөбүт сылгыларга биир да сылгыны иннигэр түһэрбэтэҕэ. Привозной сылгыларга иккитэ кыаттарыһа сылдьыбыта. Онон уонна кыаттарыыта суох. Улахан күүстээх сылгыларга Жирковка кыаттарбыта биирдэ буоллаҕына Юмон кыйбыта да ким эрэ эмиэ олох улахан сылгылар кыйталаабыттар. Онон ити Нарыйана Куо быһый-атаҕа баар эбит. Чуучат бэриллибит. Это бу хатылааһынга уонна көрөбүт дьэ бу маҥнайгы миэтэрэлэртэн Найт Шот уонна Марокко. Дьэ бастакы миэстэни былдьаспыттара. Онтон Найт Шот дьэ бэт кыйыны ситистэ. Бастакы Найт Шот, иккиһинэн Марокко кэллэ уонна үһүс Star Trek уонна төрдүс Тускул. Дьэ уонна бириэмэ. Бастаан кэлбит Найт Шот бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 48 секунда 6 дэһээтэй. Бастыҥ бириэмэни көрдөрдө бүгүҥҥү күннээххэ 1600 метр дистанцияҕа. Ити губернатор бириэмэтин тупсарда. Иккис Марокко 1 мүнүүтэ 1 секунда 8 дэһээтэй. Үс Star Trek 1 мүнүүтэ 4 секунда 4 дэһээтэй. Уонна Тускул тохтуу ырытта уҥуоргу көнөҕө 2 мүнүүтэ 20 секунда 5 дэһээтэй. Инник курдук буолла. Дьэ билигин үрдүк хааннаах сүүрүк сылгылар барыахтара. Хорутан кэлбит ааттаах ыаллаах сүүрүктэрбит сүүрүөхтэрэ билигин. Икки сүүрүү олох улахан үчүгэй сүүрүүлэри көрөбүт. Күндү көрөөччүлэр онон сэргэхсийин. Бу эһиэхэ анаан НВК Саха прямой репортаж ыытар Дьокуускайда ипподромтан. Онон бу Аммаларга кыайыыларынан эҕэрдэ Ньурба улууһа олохтообут Советский Союз Геройа Чусовской Николай Николаевич аатынан анал бирииһи Амма улууһа кыайда. Сүүрдээччи Семен Гаврильев, тренер Анатолий Баишев. Найс суол дьэ Амма баран тупсубут. Түргэн бириэмэни көрдөрдө уонна билигин дьэ ити бу бу сүүрүкэнтэн өссө биир куруука сүүрүү буолуоҕа. Онно көрүөхпүт дьэ боруода сылгылары кытта хайдах бириэмэлээх буолаллар эбиттэрий. Бородолар мүнүүтэ төрдөн бес курдуна кэлиэхтэрэ төрдөн төрт буолуо баа төрдөн бес буолуо хайдах буолаллар дьэ. Найт шот. Найт шот бастаан баран Ыньана барда. Дан шот диэн Ил Дархан бирииһин кыайбыт оччолорго президент диэн буоллаа дии. Бирииһин кыайбыт атыыр оҕото ити. Дьэ бу бириэмэни көрөбүт уонна Найт Шот 1 мүнүүтэ төрдөн аҕыс секунда алта дэһээтэй. Онтон Марокко 1 мүнүүтэ 5 аҕыс дэсээтэй. Үһүс Star Trek 1 мүнүүтэ 54 секунда 4 дэһээтэй. Уонна төрдүһүнэн Тускул кэллэ 2 мүнүүтэ 28 секунда 5 суотай. Төрдүс сүүрүүгэ Томпо улууһа олохтообут анал бирииһэ Советский Союз Геройа снайпер Федор Михайлов Кулуокка баатынан анал бириис оонньонор. Манна хоруттан кэлбит түөрт сылгы сүүрүөхтэрэ. Бородера, Амматтан Абаҕа, Блэк Дред, Мэҥэ Хаҥалас, Павловскай, Анкенди, Чурапчы уонна Свидетель Барс Амматтан Анатолий Баишев эрчийэр сылгыта. Бородераны Николай Громов эрчийэр, Блэк Дрежи Егор Оконешников, Анкендини Дмитрий Осипов бары да ааттаах уоллаах баар суох улахан тренер дьоммут буолаллар бу уолаттар. Онтон Бородераны Спиридон Тимофеев үүрдүө. Спиридон билэрин курдук Москва үлэлии сылдьар билигин Ольга Полушкина тренер отделениетыгар быйыл үс кыайыылаах уолбут. Онон уолбутугар ситиһиини баҕарыахайын. Супер Сейвер диэн Америкаттан кэлбит атыыр Норд Сейвер диэн. Сылгынан быйыл Москва ипподромугар кыайыыны ситиспитэ, ону таһынан өссө икки сүүрүүгэ Темпл Грум диэн сылгынан уонна биир ким эрэ диэн эмиэ эдэр сылгынан үс кыайыылаах буолбут. Онон Спиридоҥҥа ситиһиини баҕарыахайын. Быйыл күһүн кини Москва ипподромугар кыстыаҕа. Ол Норд Сейвер эһиил баар дербигэ көрсүө диэн биһи эрэл санаалаахпыт. Так, Блэк Дежети тренерэ Егор Конечников бэйэтэ сүүрдүөҕэ. Анкендина Анатолий Кудишкин. Дэр оннаттан Свидетель барсы Семен Гаврильев. Күндү доҕоттор, билигин Семен Гаврильевтыын интервью көрүөххэйин. Дәрэ төрдүс сүүрүү буолан ааста, уоннаттан уже биин булан бу кыайылаах кытта биһи кэпсэтэн турабыт. Аппыт Семен Гаврильев диэн бастан туран эҕэрдэ. Аппыт аата Night Shot диэн, хэп улахан эҕэрдэ бастан туран. Дьэ уонна кэпсээ Night Shot туһунан кылгастык. Хайдах атай? Night Shot бэйэтэ не бик курукка туга бэйэтэ бара дистанцията. Характера эн хайдаҕай? Характера нас по нас. Дьарыктыырга эн хайдаҕай холобура киһини кытта сыһыанайын? Хамай нас good night. Оннуттан характердаах була, характердаах эрэ буолан бастыыр була. Оннук ба. Буонна бэйэҥ бэйэҥ тускунан эмиэ кэпсээ, хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Хаҥаластан төрүттээхпин. Оттон аммалары кытта быйыл үлэһэ дьон. Бэйэҥ эмиэ ытары хымнаас майгылаах быһылаахын бытта. Дьарыгыҥ иҥ туһунан кэпсээ кыратык бэйэҥ тускунан. Барыларын курдук хасса дэ туран үлэлиибит. Түткэ бескэ туран. Жакей буолбутун төһө Тэҥ алта сыл болла. Бес. Алгы туох былаан баары уонна? Алгы тоны күлэлэһэппа. 27 хүрүү уохтаах. Анна дебби, анна этэҥҥэ хүббүк киһи диэн. Эсибидэ улахан эҕэрдэ, чэ хитеһилер. Семен Гаврильев мен маҕан эппитим курдук икки төгүллээн дербини кыайбыта улахан жокей буолла. Инэн маастар нуорматын толордо буолан просто Федерация конного спорта үлэ ыытан Министерство спорта кытта үлэ ыытан уолаттарга үлэлээн албыт. ааттарын хуолларын ылыахтарын наада дии саныыбын мин. Семен Гаврильев билэрги курдук Сабдьянанан уонна Сайбер шоунан икки сыл субуруччу дербини кэлбит. Спасибо, эҕэрдэлиибит Семен Гаврильевы. Билигин оннуттан биһи төрдүс дистанциябыт наградаланаана саҥаланар. Онтон көрүөххэйин биһи көрбүппүт курдук Night Shot эрэллээхтик бастаата. Бу төрдүс дистанциябытыгар иккиһинэн Марокко кэлбитэ, үсүһүнэн Star Trek, уонна төрдүһүнэн Тускул. Бу бүлүүлэр диэн. Star Trek үһүс миэстэнэн наградаланар Бүлүү улууһун командата аттан сүүрбүтэ жокейбут. Иннокентий Иванов, тренер Константин Иванов. Иккис миэстэ Марокко. Жокей Константин Иванов, онтон тренер эмиэ Константин Иванов. Костя. Телевидение курдук оннук ордук да. Бэйэн дьарыктаабыт аккы хүрдэҕин барытын дьэбэккэ билэн көрөн. Уонна бастакы миэстэ Night Shot Семен Гаврильев. Жокей, тренер быт, мастер тренер, тренер Анатолий Баишев. Эҕэрдэлиибит кыайыылааҕы уонна миэстэлэспиттэри. Онтон сотору кэминэн биһи бэһис сүүрдүүнү көрүөхпүт. Бүгүҥҥү күҥҥэ бүтэһик 1600 метрэҕэ. Спонсор приза Нюрбинский район. Онтон алтыс сүүрдүүбүт 2000 метрэ, онно түмүктүүр сүүрдүүбүт 3200 метрэ. Билигин буола турар бэс сүүрүүгэ Советскай Союз Геройа снайпер Федор Матвеевич Охлопков аатынан анал бириис оонньонуоҕа Томпо улууһа туруорда бу бирииһи. 1600 метрэҕэ үс саастартан үөһэ аастаах сүүрүөхтэрэ. Манна бары да аастаах алгылар диэххэ наада. Холобур, Бородера Блэк Дред алталара, Анкендиана Свидетель Барс бес саастаах алгылар. Бу ылгылартан чорботон Свидетель Барсы биһи бэлэтиэхпитин барар бу ылгы Пятигорскайга улахан Россия биир улахан ипподромугар дерби диэн хаамай главный бирииһи кыайан турар. Ити 2018 сыллаахха. Манна кэлэн президент бирииһи хайда эрэ табыллан сүүрбэтэҕэ, тохсус буолбута, киһи астыммат сүүрүүтүн көрдөрбүтэ. Ол гынан баран бүгүн Аммалар дьарыктара үчүгэй буолаати Найсфорд дакаастаата дии. Онон барары да сыссара буолуо дии саныыбын. Блэк Дред буолана билэргэ курдук манна хаха икки сыллааҕыта кэлбитэ уонна 2018 сыллаахха иккис буолбута. Приз президента Республики Саха-Якутия. Фарлан кэнтэн, онон эмиэ Аммаларга кыаттарбыта. Фарлан Анатолий Борисович тиийэн өр сылларга дьулуспут кыайыытын ситиспитэ, онон Анатолий Фарланынан. Дөрөну көрөрбүт курдук отто таҕыстылар. Бастыгынан Варадыра таҕыста уонна тобу көрөрбүт курдук Black Jet Анкенди. Анкенди быһый сылгы быһыытынан биллэр кини Краснодар ипподромугар 2016 сыллаахха тугу кыайбыта. Приз закрытия скакового сезона диэн улахан приһи. Уонна Эсаул диэн Намтан сүүрэр эмиэ манна кэлбит сылгы төрдүс миэстэ буолбута. Блэк Jet хоҕуруо эмиэ балайда сүүрбүт сылгы. Кыйылардаах бу эһэнниидэн ааһан эрэллэр сылгыларбыт. Анкенди Фарадыра бу Амма стройдаатынан хаһаайыстыба сылгыта, Блэк Дред Мэҥэ Хаҥалас улууһун сылгыта, Анкенди СХПК Чурапчы сылгыта, Свидетель Бас О Давидов Амма улууһа, Анатолий Баишев сылгыта. Онон үчүгэй сүүрүүнү көрүөхпүт бу урут бииргэ түбэһэн оччо сүүрбэтэх сылгылар. Блэк Дред бу сайын Ил Дархан бирииһигэр алтыс миэстэ буолбута. Бэһис Карибиан бой буолбута, алтыс Блэк Дред. Билэргин курдук онно Мэҥэ Хаҥаластан Брокер баар сиэн былырыын хоҕуруттан кэлбит сылгы кыайбыта. Иккис эмиэ Аммалар сылгылара Строд хаһаайыстыба сылгыта Тимофей Васильев сылгыта Мейзикин буолбута. Ил Дархан бирииһин икки төгүллээх кыайыылааҕа биир төгүллээх призера Мэн Коник Чурапчылар эрэллэрэ үһүс миэстэ буолбута. Ону чурапчылар арааһа оччо довольнай буолуохтаахтар, сылгыбыт бастыахтаах дии санаабыттара буолуо даҕаны, бэт үдүөр бэт баар буолар буоллаа. Дьону хайдах да спорт сокуона оннук. Үс буолбута. Эсаул төрдүс буолбута, Карибиан бой бэһис, ким алтыс, Блэк Дж алтыс, Тажахбар сэттис, чэнник курдук күүрбүттэр сылгылар. Свидетель Барс бүтэһигинэн таҕыста. Свидетель Барс тупсубут эбит чахчы олох. Көрүҥ мааны буолбут олох. Бу бой биэттэлии буолбут дьэ. Блэк Джекка, Варадера, Анкендига. Анкенди быһый сылгы быһыытынан биллэр. Стартан бука барара буолуо дии саныыбын. Та наһаа ытыахтар Блэк Джектен да балайда түргэн. Сылгы. Эрэ свидетель Барс төрдүс Бу Барс диэн элбэх ылгы кэллэ. Холу быйыл Ил Дарханы кыайбыт брокер Барс бу Барсук диэн Татьяна Леонтьевна диэн чааһынай хаһаайыстыбалаах ылгы бар КФХ Барсук диэн. Олор ылгылар. Бары ылгылара барытын Барсен приставкалыыллар кэннигэр. Биһа ким кэлбитэ? Анриетта Барс диэн кэлбитэ бие. Сүүрэ сылдьыбыта манна билэҕит. Анриетта билин биэ буолан төрөөбүтэ уже киэн суортан оҕолор кулуннах. Ону аҕайах ылынан ол сылгы сүүрэрин көрүөхпүт. Уонна быйыл Шторм Барсина намнар ылбыттар дииллэр. Айаннаан иһэр түөрт сылга хоҕурууттан Ютон Барс диэн эмиэ барсуута сылгылара иһэр. Уонна Полосон диэн ити Спиридон Тимофеев атыыласпыт дииллэр аммалар абаҕалар ылбыттар алаата. Уонна Анатолий Баишев биир сылгыны эмиэ ылбыт дииллэр. Кэллэхтэринэ көрүөхпүт буоллаҕа. Аттар Старбокса кииртэлээн эрэллэр. Вородера бастакынан киириэҕэ. Первый номердаах Спиридон Тимофеев билиҥҥи кэмҥэ аҕа иһин бастыҥ жокейын жокейа диэххэ сөп. Спиридону ону таһынан Казань уонна Уфа куораттарынан сүүрдэ сылдьар саха уола Александр Дьаханов, Симон Дьаханов төрөппүт уола маастар буолла быйыл улахан званиелаах аҕалартан бастакынан. Уонна өссө Александр биир улахан ситиһиитинэн приз президента Республики Башкортостан кыайда хэпте. Ити олох улахан ситиһии. Ону даһанан уолбут Дербини эмиэ кыайа Башкирия Уфа ипподромугар Окса эмиэ быйыл кыайбытын балыйаннар Куросенната диэн иккис миэстэ түһэрбитэ. Аттар түстүлэр. Анньаһан бардылар олох Блэк Джет басты кудук буолла, Анкенди да хаалбат. Дьэ бары да бары да бары. Свидетель да хаалсыбат. Дьэ үчүгэй сүүрүү буолла. Буолан эрэ. Романтан көрөбүтэр Анкенди. Анкенди бастаата. Свидетель иккис, Блэк Джет үһүс иһэллэр. Пока динниктэр кылгылар. Ол киһи таһынан барда. Тоҕо таһынан барда. Үүттэрэ бөҕө бөттө. Анкенди быһый-быһый курдук өссө сырдыктанна. Икки уста, үс уста сырдыктаах. Так, свидетель иккис. Свидетель Барс иккис. Вородера үс. Билэг дьэт тоҕо эрэ хаалла. Дьарыга хоча туох буолаах. Ох, Анкенди тэппит атах биир. Олох баран да барар. Ээ, дьэ, киммит дьэ барда. Билэг дьэ дьэ барда. Дьэ хоҥнон барда. Билин бросок оҥоруохтаах. Ким чуть быһара буолуо дии саныыбын, Анкенди финишкэ чуть ханньыты онно дьэ маны олорон киириэхтээх Билэг дьэ. Олуктаах улахан сылгы ити. Билэг дьэ манна баар сылгылартан биир хаама улаханнара буолуо дии саныыбын. Мейзикин киннигин о Дэрэ, көрөбүт бу. Билэг дьэ Чой бросок оҥордо дьэ бросогун бу знаменитый бросоктаах Билэг дьэ. Онтукатын оҥордо дьэ. Атаҕынан моһугуран күүрбэтэ былырыын, быйыл күүрэ сылдьар бу. Анткендик кисиэр, свидетель киниэхэ, о, свидетель эмиэ хаалла. Так. Билек Джет холкутук бастаан иһэр, иккис Анкенди, үс Варадера, свидетель эмиэ тоҕо эрэ мөлтөх бадьыыттар. Лаппа кыахтаах да бастаата дьэ. Билек Джет, иккис Анкенди, Үһүс Варадера, төрдүс Свидетель Барс. Свидетель Барс эмиэ табыллан сүүрбэтий. Эрэ Black Jet иннигитер бу бэһис сүрдүүтүн кыйылааҕа Жакей Егор Оконешников кини же тренер. Дэхдэх бросок. Үчүгэйдик бросоктаата кыдьык киһи астанар гына финишнэй көнөҕө барда уонна это финишнэй поворотка эргииргэ сүрдээх күүстээх бросок оҥорон ити инники таҕыста. Билэ гдьет уонна өссө онтукатын чиҥэтэн биэрдэ лаппа алта сэттэ уста сырдыктаах кэллэ. Бириэмэтэ да түргэн буолары буолуо. Маҕан наай суой мүнүүтэ түөрдэн аҕыс секунда алта дэһэһинэн кэлбитэ ону үс түөрт секунданы тупсарары буолуо дии саныыбын билэ гдьет. Өссө өссө түргэн буолара дуу. Онноор түргэн да буолуон сөп. Мүнүүтэ 4 иккинэн кэлиэхтэрин сөп. Урут 1972 сыллаахха Драгун бу холга мүнүүтэ 4 иккинэн кээттэ. Онна биһи хатылааны көрөбүт. Онна бремебитин кэтэһэбит. Дэ Егор Оконешников кыдыгычүй бросок оҥорон бэртээхэй кыйын иһитистэ. Black Jet Мэҥэ Хаҥалас улууһун аатыттан. Бастаан кэлбит Black Jet бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 4 секунда 8 дэһэтэй. Иккис кэлбит Кенди бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 4 секунда 9 дэһэтэй. Үһүс кэлбит Варадера бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 4 6 секунда 3 дэһэтэй. Уонна төрдүс кэлбит Свидетель Барс бириэмэтэ мүнүүтэ 4 7 секунда 4 дэһэтэй. Онон бу сүүрүүгэ бастаан Black Jet Советский Союз Геройа Федор Матвеевич Охлопкованан анал бирииһи кыайда. Эҕэрдэлиэхэйин Black Jet тренерэ уонна жокейа Егор Оконешникова. Дьол буолан Black Jet бастакы миэстэ иккис Анкенди үһүс Варадера уонна төрдүс Свидетель Барс. Свидетель Барс эмиэ тоҕо табыллан сүүрбэтэ. Хайдары энньэтэ уохбатык ойор. Онно холотоко бу Black Jet дьэ эние бөҕөтө. Ким бириэмэтин Найт Шот бириэмэтин почти 5 секундынан тупсарда. Привознойдор ону 4-5 секундынан кыайаллар биһил галабытын биир курукка. Ону ити көрөҕөт ити экраҥҥа таҕыста бириэмэлэрэ мүнүүтэ дөйдөнү таҕыс үчүгэй бириэмэ бу. Ыарахан суолга суол ыарахан кумах тахсыбыт хайаан уһун кураан буолан ардабата араатта эһибэйэ билэҕит ол иһин суол ыарахан уоннаттан туох оҕус кутталлаах ылгыга кумах уолуоксайынан травмоопасная диэн аатыла ол иһин билигин политрек диэн синтетическэй дорожка оҥороллор Казань ипподрома холор уонна инньэ ааттар олох травмаламаттар онно специально синтетическэй волокно эбэллэр инньэ гынан быыла бурхайбат во-первых уонна ыһылгыга амортизациялыыр үчүгэй Ону оҥороллор. Аллара өттө бетон бу. Бетон үрдүгэр где-то 34 сантиметр халыҥнаах онно буолуох кутан кэһэллэр. Основата, конечно, кумах, грунт, грунт уонна кумах уонна ол синтетический материал эбэллэр. Казань кино холобур оннук это. Олох ну, идеальная дорожка. Ылгы туохта буолбат анна. Олох ити сүүрүктэргэ анаан оҥороллор бата дорожка араана синтетическэй. Оннук курдук сүүрүк ылгыга. Оттон Англия, Франция, Европа осенан билэрги курдук күөх хонуна сүүрдэлэр по газону. Специально газон олордоллор. Ити футбол оонньуутугар эмиэ газон олордоллор, дьоннук же курдук дорожка оҥороллор. Англия үүннэрэллэр специально. Сеткаҕа маннык хайаан баран барытын ону дорожканы барытын тэлгэтэн кээллэр. Ол көбүөр курдук. Холобур, проблемный участок ыланнар ону ремоннуллар ону. Устан алаллар уонна ылан эмиэ уларытан биэрэллэр атын туһунан. Эһэннигитигэр бу сүүрдүүкэ ыла Блэк Джет Мэхалас улууһун ылгыта. Тренерэ уонна жокейа маастар Егор Конечников. Егор Конечников эһи билэргэ курдук биэс төгүллээх президент бирииһин кыайыылааҕа. Иван сотору кэминэн күндү доҕоттор биһи интервью көрүөхпүт. Егор Конечников. Дыктан. Биһиги Сүүрүү ааста онотон кыайылааҕа Black Jet буолла. Онотон Олега Конечников жакет, Егора Конечникова это бары бэккэ билэргит буолла. Эҕэрдэ бастан тура. Махтал. Махтал. Дэ кэпсээр Black Jet туһуна хайдай. О, Black Jet историятын ныркең. О, хэтте халаакка күһүн буппут. Оннай 10 сылаакка кыраннан иккис болан илдахман бир иккис бола хааппыт. Онтон эһиилигэр үчүгэй баай турукка эмиэ кыһыны кыстаан бараммын дьэ сайыҥҥы улахан сүүрүүгэ бэлэмнэһэ диэн атахпытыгар травмаланан хааллыбыт. Хайаабытай? Атаҕын өлөрбүтэ бурок диэн. Онтукабытын дьэ ити 19 сыл барыта сплошной тохтооһун буола хаалта. Дьону ыһыллыбаһа эмтээммит аны бу быйыл кэлэн эмиэ кытынныбыт. Үчүгэй баайыгыттан ол атахпытыттан сэрэхэчийэн эмиэ дьарыкпыт ситэтэ суох буолар эмиэ. Онон барыта атахпытын сэрэхэчийэ дьэбит илиһим аһан иин үөлүн ону полнайгыдык аһаппаппыт улаата хаалар диэн халаҥа хаалар диэн илиһин хаатта быйылгы биир сүүрүүгэ үчүгэй сүүрбүтэ отборочнайга дьонтон дарыгар пик форматын иин кыайан туппаккабыт илдахамы билиһэр алтыс кэлэ хаалым онно билин дьэ хостоон восстановить сынньанан хайаан дьэ бу күһүҥҥү сүүрүүбүтүгэр күүтүүлээх кыайыыбытын кыайдыбыт. Аҕарда улахан. Оттон уосайынан бэйэтэ оттон ыаддьа сылдьан иин, эмтэнэ сылдьан иин бэйэтин хайдах курдук биллэрэр этэ? Эт бэйэтэ эмиэ ипподромский боец по эмиэ хүлүүгэ хүлбүтэ, кыайыылардаах, хотторуулардаах. Үчүгэй оттон ол травманы үчүгэй баайдык аһардыбыта. Убайдар тойоттор витаминизация эм-том көмүнэн ин аастыбыт. Тэсэ битэ улахан аҕарда. Дьэ махталларын эһиэхэ. Егор Конечников Ил Дархан Хахайрин главатын бириин бес төгүллээх хайылара жокейдарга ким да билиитэ суох. Оны Егор биэхэ улахан жокейын таһынан уолбут хооруу үлэлии сылдьыбыта. Элбэх ыллаҕата, 5-6 ыллаҕата. Оны Казань ипподромугар приз вступительный диэн улахан приз кыайан эмиэ традиционный приз кыайыылааҕа буолар. Манна диэн эттэххэ, хахалартан бастакынан Москва ипподромугар Константинов Андрей Амма сүүрдүбүтэ. Кини улахан призтарга сүүрдэ сылдьыбыта. Ол курдук приз сравнения диэн билигин ол приз значениета лаппа улааппыта. Приз Кубок чемпионов диэн ааттыыллар билигин. Уонна Кубок Насибова диэн аатырбыт жокей тренер Николай Насибов аатынан. Онно кыайбыта Москва ипподромугар Ром диэн Кабардинскай конный завод ылгытынан. Онон бастакы гол тэлбиккиһинэн Андрей Егорович Константинов буола бу хахыллатырар. Ол кэнтэн элбэх уол баран үлэлээбитэ ипподромҥа сүүрдүбүттэрэ даҕаны бары. Онтон билигин ити Спиридон Тимофеев эмиэ Амматтан хахалар аатата сылдьар. Уже уолбут үс кыайыылаах быйыл мээнэ хооруу дойдуга кыайыыны ситиспэккин. Иһин биир спорка кыайыы курдук диэххэ наада. Онон бу аммалар маладьыастар ити оҕуруу дойдуга тиийэ аатта хахалар ааттаттылар. Уонна эппитин курдук ити Егор Оконешников эмиэ кыайыылаах Казань ипподромугар. Онтон быйыл буоллаҕына Николай Терентьев Краснодар ипподромугар эмиэ Хахай кэлиэхтээх ылгына Дьютан Баасин ылгынан кыайыыны итиспитэ. Уонна буоллаҕына ким сүүрдэ сылдьар билигин Оҕуруу дойдуга Саха ириттэн уонна ким Стас Тимофеев диэн үлэлии сылдьар Мэҥэттэн уонна Хаҥаластан Владимир Андреев диэн хоточчу ыччата үлэлии сылдьаллар. Уолаттарга онон ситиилээх үлэни баҕарыахха наада. Инникитин даҕаны сахалары Москва ипподрома бэккэ диэн билэллэр. Убаастыыллар сахалары үлэһит, чиэһинэй дьоннор диэн. Онон уолаттарбытыгар ситиһиини Спиридоҥҥа оһуоба кини улахан приискэ сүүрдэ сылдьар киһи кини Полушкина Ольга диэн тренер кыыс баар эдэр отуччалаах эрэ кыыс буолуо Соҕуруу дойдуттан Америкаттан баран аукционтан сылгы аҕалар ол онтон ылбыттар ити аммалар ити Норд Сейвер диэн ааттаабыттар Ол сылгыларын быйыл биирдэ үүрэн биир кыайыылаах уонна бу күһүн өссө биир сүүрдүүгэ сүүрдэбит диэбиттэр. Ону Спиридон бу манна сүүрдэ сылдьар билигин Аммалары бу кэнтэн арааһа Москвалары була дии саныыбын. Андреев эмиэ кэлбит, Владимир Андреев эмиэ үлэлии сирдэри төннөллөр бу уолаттар мин санаабар. Итинник алтыс дистанциябытынан манна кыттааччыларын кэтэһэбит. Чурапчы улууһа биэс бойу орден кавалера Спасибо геройга тэҥнэнэр киһи буолар. Семен Михайлович Полигон табаатынан анал билис оонньонуга бүлүүгэ манна оҕуруттан кэлбит боруода сылгылар түөттэртэн үөһэ асталгыла сүүрүөхтэрэ. Конкистадор бастакы нүөмэринэн барыа Хунтаартан, иккис нүөмэринэн Амматтан Мейзикин, үһүс нүөмэринэн Чурапчыттан Мэйн Коник, төрдүс нүөмэринэн Амматтан Борисоглебск уонна бэһис нүөмэринэн Хаҥаластан Джафар. Балартан, бу сылгылартан биллэрин курдук хаамай убаастанар хаамай үүрбүт сылгынан мин коник буолар. Ил Дархан бирииһин икки төгүллээх кыайыылааҕа, икки төгүллээх призера. Мейзигин быйыл иккис буолбута. Конкистадор ахсыс буолбута. Дасабар сэттис буолбута. Онон дьэ Конкистадор 19 сыллаах ахсыс буолбут эбит. Дасабар буола быйыл Сэттис ол иннинэ аһыл бэһис буолбута. Эмиэ балай да биллэр сүүрүк сылгы. Ити билэ дьэ курдук эмиэ атаҕынан моһугура сылдьыбыта уонна тохтуу сылдьан баран бу эмиэ дьарыгын сөргүтэн кырса сылдьар билигин. Хайаһар дьэ. Дэрэн оттон бу дистанция 5 2 тыһыынча. 2 тыһыынча метрэ. Бу классическай дистанция диэххэ холобур ити аатыр Америка аатырбыт Кентакки дерби диэн 2000 метрэлээх дистанция соторутааҕыта оонньоммута. Көрбүккүт бары телевизорынан оттон баҕалаах дьон көрбүттэрэ. Ютубка да баар Кентакки дерби диэтэххэ хараата тахсыаҕа. Биир биллибэт сылгы оттон биллибэт темата биллэр сылгы буолла дии. Кыайбыта просто претенденҥэ үс претенденҥэ кинини киллэрбэттэр этэ. Онтон соһуччу кыайбыта. Бастыахтаах сылгы буола олох лобовой фаворит диэн ол сылгы Тизялау диэн иккис буолла. Онно ити Кентаки диэн диэн Америкада хаамай убаастыыр улахан пристара улуу сылгылара баранна сүүрдэллэр. Үс саастаах сылгылар сүүрэллэр. Нөр алтыс сүрдүбүт кыттааччылара таҕыстылар Мэйзи Кинг иннигитер Жокей Спиридон Тимофеев. Онно күөх саахха камзоллаах сүүрүөҕэ. Конкистадору Виталий Петров үүрдэ. Мэйзи Кини Спиридон Тимофеев, Мэн Кунеге постоянная жокея Анатолий Кулишкин. Икки төгүл приз президента кыйбыта бу батыылынан. Бүгүн да сары болу ааспыкка эһи курдук быйыл биир эрэ сүүрдүү буолбута онно ити президент сүүрүүтүгэр Мейзекин дьэ Мейн Конеге устатынан кыайан иккис миэстэҕэ тахсыбыта. Мейн Конег үһүс буолбута. Барсагалес бу аммалар эдэр сылгылара түөттээх сылгы эрэллэрэ дии ханаада аҕаллан сүүрдэ сүүрэн сөптөөх сылгы дии саныыбын Борисоглебскы Эдэр сылгы иннигэр Мейзикин эмиэ былырыын кээттэ. Былырыын хайын аҕалбыттара, манна сүүрбүтэ балайда күһүн балайда үчүгэй сүүрүүнү көрдөрбүтэ. Онон эһиил ырсыа дии санаабыт дьэ эрэллэрин толордо Аммалары иккис буолан бу кинилэргэ улахан ситиһии урут манныкка ситиһиигэ хайы иликтэр этэ ити турот хаһаайыстыбатын мин этэбин туруоттар сылгылара буолар бу. Мейзикин улахан бөдөҥ-хадаҥ үчүгэй сылгы машина диэххэ сөп. Мен коник арыы чуучаат ачыы булу киниттэн Дакапар он улахан сылгы рослай халыҥ ыйааһыннаах сылгы массивнай. Дьэ манна эппитим курдук Чурапчылар бэйэлэрин анал бириистэрин туруордулар. Биэс бойобуой орден кавалера Семен Михайлович Флегонтов аатынан анал бириис. Чурапчыларга эҕэрдэ биир дойдулаахтарын аатырбыт сэрииһиттэрин Гадайдун сэриитигэр хорсуннук сэриилэспит Семен Михайлович Флегонтов курдук аатын ааттаттыннар диэн. Маннык сыл аайы тэриллэрэ буолар оһуобай буолуо этэ. Кыайыы күнүгэр геройдарбыт ааттарын ханата сылдьыа диэппин. Дьэ, хаамай улахан сүүрүктэр. Бу нэнаа сүүрүүтээр өссө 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 улахан сүүрүү дии саныыбын мин. 2 метрдаах дистанция. Манна түргэн бириэмэни эмиэ Аммалар сылгылара көрдөрбүтэ 2 мүнүүтэ 13 секүндэтэ дуу, 12-тэ дуу. Эсквайр диэн сүүрбүтэ манна. Оттуока билигин хуох ол сылгыны ханна эрэ атыылаабыттар быһылаах. Хуох. Ити Варадера баар. Варадера үһүс буолла. Свидетель Дьэрэ, көрөрбүт курдугутта. Сотору кэминэн барыта бэлэм буолуо уонна биһи алтыс сүүрдүүбүт аҕаланыаҕа. Иккиһинчэ миэтэрэҕэ Конкистадор, Мэйзи Кинг, Майн Кёник иһиннигитиэр. Бу үһүс номердаах билигин сүүрүөҕэ. Онтон өссө Борисоглебск уонна Джафар. Дьэ бу Сотору хаҥалыахпыт. Иккис иккис приз эмиэ оонньонор эбит. Ол курдук эмиэ хорсун сэрииһит түөрт боевой орден кавалера Чурапчыттан төрүттээх Георгий Константинович Федоров аатынан анал бириис оонньонор. Уонна уонна бастакы миэстэҕэ Советскай Союз геройа Гаврил Дмитриевич Парадьяканов анал бирииһэ оонньонор. Бастакы миэстэҕэ. Иккис миэстэ Флегонтов приэ, үс миэстэҕэ ким бирииһэ? Федоров бирииһэ. Оннук үс, үс приэ, үс улахан бирииһэ туруордулар. Чурапчылар маладьыастар. Гаврил Дмитриевич Протодьяконов Сталинград сэриитин геройа Гаврил Дмитриевич Протодьяконов анал бирииһэ. Бастакы миэстэ, иккис миэстэҕэ Семен Михайлович Флегонтов, үс миэстэҕэ Георгий Константинович Федоров анал бириистэр. Бу Хорсун сэрииһиттэр аҕа дойдуларын көмүскүүр сэриигэ кыттыспыт улахан наградаҕа түһэриллибит дьоннор ааттарынан призтар буолаллар. Онно даҕаны оннук курдук эмиэ улахан сылгылар сүүрүөхтэрэ бу бары почти бары президент сүүрүүтэ сүүрбүт сылгылар хаамай улахан бирииспитигэр конкиста э ким эрэ Борисоглебц эрэ сааһа дэринэн онно кыттыһа илик атахта сүүрбүттэрэ бары дьэ биир хаамай главный сүүрүүбүт Оны кыттааччыларбыт. Виталий Петров конкистадору сүүрдэр эбит. Мастер жокей Спиридон Тимофеев Мейзикини Анатолий Кулишкин Мейн Кониги Семен Гаврильев Борисоглеб диэхылгыны онтон Дмитрий Кичкин буоллаҕына Джафары сүүрдэллэр. Манна даҕатан эттэххэ Анатолий Кулишкин иккитэ гүллээн тугу кыайбыта приз главы республика Саха Якутия онон маастар нуорматын толорбута даҕаны эмиэ ылба үс киһи маастар нуорматын толорон баран ылбакка дьаллар уолаттар. Ону Федерация конного спорта ити хайысхаҕа үлэ ыыттаҕа табыллыһык. Уолаттар ылыа этилэр образованиеларын. Үлэлэрэ бу кинилэр үлэлэрэ. Онон кэнники хаалыах бу киһи маастар этэ, бу киһи маастар этэ диэн. Биэс сылгы, биэс түргэн атахтаах орууттан кэлбит сылгылар. Хорохтору холобур Мейн Конек Мейзикин Америка төрөөбүт сылгылар бу. Джафар эмиэ Конкистадор уонна Борисоглебс Россия төрөөбүт сылгылар. Только иһин биир үрдүк хаана халгылар. Иллэргэ тэттэн. Дара. Аттар бардылар. 2 метр. Мейзикин сразу баһалаан көһүлээн барда. Мейзикин баһалаан көһүлээн барда. Так. Майн Кёник көрөрбүт курдук бастаан иһэр. Майн Коник бастаата. Уксе. Майн Коник бастаан иһэр. Мейзикин иккискэ таҕыста. Конкистадор үс барлар гыла трибуна нена. Бары почти тэҥҥэ иһэллэр. Зафар төрдүс иһэр. Барсагале бэһис. Пока балыһынньанник. Мен коник бастаан иһэр. Мейзикин олох хаалбат. Дьэ билим поворотка көрүөхпүт балыһынньаны. Олох почти тэҥҥэ иһэллэр эбит. Голова в голову бардылар. Дьэ хатыһыы хатыһыы буола голова в голову диэн маннык этэ көрөҕүт ити ити төбө төбөҕө бардылар. Мейзикин уонна Майн Кёник. Мейзи пока инникилээби курдук мана поворотка тахсыыга көрөргө оһох хин биир Мейн Кёнигин биэрбэт эбит. Э Мейзи инникилээбит аха. Инникилээбит а устатынан кутурур олорон иһэр олох Мейн Кёник дьэ мана уһун тыыннара билиэҕэ. Финишнэй көнөҕө дьэ үлэлэтиэхтэрэ билиэн аттарын уолаттар. Ок, миин эмиэ киттэлээн эрэ. Дьэ характердаах ылгылар иккиэн даҕаны. Мээнэҕэ даҕаны приз президента миэстэлиэхтэрэ да, кыайыахтара дуо. Дьэ хатыһыы буолар бу аны миин инникилээтэ. Дьэ дьэ да туох эбит да дьэ. Миин чууччат кыайан иһэр. Устадан, устатынан кыайан иһэр. Бэйэтин устатынан кыайан иһэр. Мейси да хаалбат, олох финишкэ дьэ билигин күүскэ үлэлиэхтэрэ. Ох, таһыллан эрэллэр, ыгыла таһылланалар. Ох, Мейси барда, барда. Мейси барда, гынан баран мейин биэрбэт. Дьэ, олох. Дәрәбидек метрелерге. Муннунан кыйда. Муннунан кыйда. Жабар үс. Конкистадор төрдүс. Борисоглес бэһис. Борисоглебс. Мен көне бастакы Жабар үс. Ратан Майн көне голах кыдык. Муннунан кыйын таҕыста. Нос выиграл. Фотофиниш баара болар үчүгэй буолла ана биһи харах көрүүтүнэн баара буолар. Ата билин хотору кэминэн биһи хатылаһанга көрүөхпүт яһаныгын. Судейская коллегия быһаарыаҕа. Биһи, конечно, быһаарбаппыт. Биһи просто бэйэбит ото көрдүбүт. Анаабар мен коник олох муннунан кыйан таҕыста. Мейзикин олох киирдэ. Ити көрөҕөт ойуу аайы этэргэ уоннуу сантиметрынан нэмийэн-нэмийэн чуучаат тиийбэтэ ити. Ити оруобуна буолбут көрдүн. Кыйда, кыйда. Кыйбыт. Нос выиграл. Пол головы да нос выиграл. Дьэ үрдэ хатыгылаа сүүһүнү көрдүбүт улахан улахан гылар курдук киһини астыннара сүүрдүүнү көрдөрдүлэр. Мин чахчы астынным олох. Мен көник характерда бар кылгыта бит. Илигэр иннигэр түһэрэн баран бэйэтэ үлэлээн ылла уонна. Үлэлээн ылла. Өссө төгүл кылааһын дакаастаата. Эһиил эмиэ претенденнар ахсааннары эркиллэрэбит. Мен көник хайдах да ити сылгыны туора барахпаккын. Хим биир призах будет диһаныбын. Эһиил. Эһиил даҕаны. Хотя сааһа ыраатар, конечно. Эһиил уже аҕыс сааһа буолар. Быйыл хэттэтэ. Дьиҥинэ сылгыга сүүрэ уоннары да сүүрэллэр оҕуру дойдуга. Өссө мериннэр 15-тері да сүүрдэллэр. Мериннэр аттаммыт аттары. Итиннэ арааһа жокей опыта эмиэ таайда буолуо. Мейзикиҥҥэ опыттаах жокей ити хайдах курдук хайаата ити биэрэн баран корпустан ордук хаалан испитэ уонна ити физическэй дьаныктык бросок оҥорон чууччаатала сэргэлли сантиметра не хватило ему. Полшага, полшага тиийбэтэ. Дьэһин иитэр Анатолий Куличкин кыйылаах. Өссө төгүл дакаастаата Чурапчылар иккис кыйылары. Улахан кыйыны ситистилэр. Маладьыастар, Чурапчыларга эҕэрдэ уонна бэйэлэр олохтообут биир дойдулаахтар аатырбыт Сталинград сэриитин геройа Гаврил Дмитриевич Прозяконов анал бирииһи ылла. Бу Мейн Коник иккис миэстэҕэ буоллаҕына биэс боевой орден кавалера Семен Михайлович Полигонтов аатынан бирииһи ылла Мейзикин Амматтан. Уонна үс миэстэҕэ Георгий Константинович төрт боевой орден кавалера Георгий Константинович Федоров аатынан бирииһи ылла Зафар Хаҥаластан эҕэрдэлиэхэйин кыайыылаахтарга эҕэрдэ. Мин коник билигин да олох турук мааны эбит. Билигин да улахан физическэй үлэ кыахтаан көрдөрдө. Дакаастаата. Чурапчылар үөрдүлэр, конечно, реванш ыллахтара дии. Мезиттэн реванш ыллылар. Аны брокер баартан реванш көрдүүллэр баллаа дии. Аны ски хүрдүүгэ. Брокер хүрбэтэ эбитэ дуу. Эрчийбиттэрэ дуу хуоду күһүн. Өссө биирдэ аҕарталыыбыт да чурапчылары Мейн Кёник да үрдээх үчүгэй интэриэһинэй кыйыны хитистэ да Анатолий Куличкин эмиэ эҕэрдэлиибит. Иккистээтэ Моизиккин колох кыранан хаалан Спиридон Тимофеев сүрдүбүтэ. Үсүһүнэн Дмитрий Кычкин кэллэ Джафарынан. Төрдүс миэстэ Конкистадор, жокейбыт Виталий Петров уонна бэсиһинэн Борисоглебск кэллэ. Жокея Семен Гаврильев. Так, бастаан кэлбит мен көник олох туйгун бириэмэни көрдүдэ бу хайрыгар бу Дьокуускай куорат ипподромугар көрдөрүллүбэтэх бириэмэ 2 мүнүүтэ 10 секунда 6 дьаһайда. Онон Эсквайр 2 мүнүүтэ 13-үнэн кэлбит бириэмэтин лаппа тупсарда. Иккис миэстэ таҕыста Мейзикин 2 мүнүүтэ 10 секунда 9 дэһэтэ. Дьигинэ маны 3 дэһэтэ суох буолла. Бириэмэнэттэн булар. Только нос, минус нос диэн буолуохтаах эбит. Онтон үһүс миэстэ Дрafар 2 мүнүүтэ 14 секунда. Төрдүс миэстэ Конкистадор 2 мүнүүтэ 14 секунда сэттэ дэһэтэй. Уонна бэһис миэстэ Борисоглебск 2 мүнүүтэ 20 секунда 8 дэһэтэй. Сүүрүү түмүктэр инник буоллулар. Онон хатылааһын. Ити герой үс Чурапчы үс геройун сэрии хорсун сэрииһиттэр бириистэрин ити көрүҥ курдук ити түргэн аталаах сылгылар бытыллылар. Онон бары эҕэрдэлиибит Чурапчылары геройдарын умнубаттар, өрүү ханыы сылдьаллар. Аны бүтэһик сүүрүүгэ эмиэ биир аатырбыт сэрииһиппит снайпер Иван Николаевич Кульбертинов бирииһэ оонньонуоҕа. Өлүөхүмэ администрацията туруорда. Манна Өлүөхүмэттэн Герман Янкович сылгыта гладиатор диэн сүүрүөҕэ. Түмүктүүр сүрдүү буолар онно сэттис дистанциябыт 300 200 3 200. Мен көник билигин даҕаны олох буораҕа сухой эбит. Чахчы көрдүгү хайдах курдук ааста ти мейзи кини эргииргэ киириигэ. Онтон ти хатыһан бардылар олох мейзи да ыыппата олох чугас сырытта. Онно типинишке тахсан дьэ жокей үлэтэ диэн бу буолар. Ону опыттаах жокей ити Кудишкин Анатолий олох үчүгэйдик үрдэн кэлэн диэххэ наада. Достойнай түмүк көрдөрдүлэр. Дәрәннеттан бу финишпыт. Ямайзекин олох чугаһата даҕаны биир кыйын иһитистэ Мэйн Кёник. Дьэ, уонна бу оттон бириэмэбит Мэйн Кёник 2 мүнүүтэ 10 секүндэ 67. Сотай Мэйзи Кинг олох эмиэ кыранан хаалбыт, көрөрбүт курдук, уонна үһүс Джафар 2 мүнүүтэ 14 секүндэ. Төрдүс Конкистадор, бэһис Борисоглебск. Сотору кэминэн дьоттон биир наградалааны көрүөхпүт. Буки 2 метр дистанциятын, оттон билигин интервью истиэххин. Бастакы миэстэни ылла уонна жокей Анатолий Куличкин. Эҕэрдэ. Махтал. Дьэ кэпсээ уопсайынан сүүрүөххүн иннинэ хайдах этэй настроение, настрой хайда этэй? Ата биһи олох бу миин конник диэн оттон хахалар хаха Чурапчы улууһун фанаттара, миин конник фанаттара бары билэллэр характердаан. Оннаттан настрой боевой бэула олох бээтин бириһэ онон хайаны кыайыахтаахпыт диэн кыаллаах урутаа киирбиппит. Хайдах тактикалаах этигиний? Ата мин олох кини бытаан ускуораһынан ыстар массыынаттан тахыытыгар онно хаалбатым дааныттан мин киирсэбиннэн баҕа санаалаатым. А так та үйбүт аттар бары хеми күүстээх аттар булла. Хеми мин диэбит аттар бары киирэллэр булла. Дьэ уонна бу бүтэһик түмүк баагын. Чэ баарабын. Чэ кытаат. Оттон биһи Анатолий Куличкин иһиттибит. Бааспыт сүрдүбүт кыайыылааҕа. Оннуттан этерин курдук оттон хайан да кыайыбыт. Бэйэ бирииспини хаан да хайан да кыайыбыт диэн таххыбыт. Оны турорбут сыалын хитиспит. Она биһиэхэттэн хэтти дистанция хаалла түмүктүүр дистанциябыт. Эрдэ пипини курдук 3 метреҕэ. Манна сүрүхтэрэ. Саха образа уонна хаан аҥарда халгыдар. Оттон билигин өссө биир интервьюну биһи көрүөхпүт уонна салгыы наградалаан көрүөхпүт. Эр онут биһи салгыы эфирбытын хагалыыбыт онуттан Дмитрий Николаевичтын кэпсэппэтэхпитинэ тахатама пулаа ди. Үтө садына. Үтө күнүн. Дьэ кэпсээр уосынан бүгүн бу алтыс түһүмэх бүтте батта ди. Алтыс сүүрүү бүтте. Хайдай настроение хайдай уопсанан бата. Үчүгэй рабочий. Ити ити мин дьоннорум Ньурбалар, эдэр дьоннор, эдэр баһылыктар кыттаннар. Баһаас кыттан 9 майыттан бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн дьэ сүүрүүбүт буолла. Онно иккис месте болулар. Онон үөрэн турабын. Иккис месте ме бутахтаах месте бола була. Эти уолаттар, эдэр уолаттар Иннокентьев баһылык Алексей Михайлович бирис берен достойны 100 тыһынчаны Часовской герой Николай Николаевич аатынан туруораннар дьону үөттүлэр диэххэ наада. Ити Марокко туһунан кылгастык кэпсээтэххэ да осунан тон төһө эдэр кэскиллээх кыыл эбитий кэпсээдирэ. Аты тыһылгы американскай хааннах ити кимнин Мэҥэлэргэ Донсот диэн Америкаттан кэлбит атыырдын эһэлэрэ биирдэр. Онон хааннаах ырылы, по идее. Оны туманнааҕылары кытта саатыр саҥа үсүөрдүк сүүрэ диэн эрэнэбит. Ол дьоннорбут эмиэ эдэрдэр ньурбалар. Анна баҕар эһиил Манчаарыга кыттыахтара дуу диэн. Онно ити эдэр дьоҥҥо мин ити сиэним сиэннээхпин ол ньурбаттан төрүттэ. Кыра киһи. Ол киһи аатынан ити. Кииннэри маннык спонсордан спонсорды даабы курдукпунат. Онтон историяттан быһа тартахха 2004 сыллаахха скачка осунун бүтүн Россия үрдүнэн возрождение алаатаҕа дии батта. Онно онно буллааны Владимир Владимирович Путин тэрээһининэн тон улахан скачка буолбута батта дии. Императорскай диэн. Ол туһунан кырдык ахтан хааны хай. Ол сүрдүүлэр билин 10 миллионга тиийдэ. Онно биһи кыттар бысаҕына 5 миллион этэ. Онно биһи саддат тиэхилгини Словакияттан атыылаһан аҕаламмыт Сахабыт сирин аатыттан кыттыбыппыт. Онно ким Наумов Дмитрий Федосеевич диэн барда, правительство председателя Попов Валерий Артемович диэн референнээх этэ. Ол дьоннор дьэ тэрийэн кэпсэтэн биһитин ыытаннар команда буолан кыттыбыппыт даҕаны ол биһиэнэ биһиэнэ курдук хаччыбыт суох буолан апы сүүрүтүн чут хойутан уһаттара-уһаттара киирбиппит ол Путиннааҕы. Оттон дьон кэпсииринэн оттон олох Дмитрий Николаевич эн бэйэҥ хос соҕото оттон идея киллэрэҥҥин оттон барытын хамсаппыт диэбиттэрэ дии. Оттон ол онтон кэлэн баран нөҥүө сылыгар мин истровка сурук суруйдаам дии. Бу Баскарстан уонна Татарыялар 5 миллион бириистээхтэр. Эн эмиэ туруор диэбиппэр хата киһим уон хоммотоҕо Барыһовка задание биэрбит этэ. Онно буоллаҕына ол балтараа миллиону туруоттарбыттара. Онно ол эппит быраата Нижнеленский Владимир туруоруоҕа диэбит. Онтуйбут ити билигин ол саҕана ким туох этэ? Айсен Сергеевич администрация туох этэ? Тойон этэ. Ол ким аны ол саҕана кини туох эбит? Федерациябыт тойоно эпти. Ол ону Вячеслав Анатольевич ити бириистэр оран билигин ити бу хас уонунан сылларга онтуйбут хара маныгыттан биэсти миллионнаах бириистэр этилэр. Билигин аҥардас ити баһылык бирииһэ 15 миллион. Онно эбиэми турараллар дии. Онон бу ылгыһыттарга мен көмө диһанныгын аттыбайам. Баабылаа холобура. Уонна хөп Дмитрий Николаевич улахан махтал диэххэ хөп эйиэхэ эн буллаана бу конный скачка бии хахалар ат сүүрдүүтүгэр улаханнык олук оҥордоон дьэ. Улахан махтал. Уонна та эфиргэ миэк кытыбыкар махтал. Чача бат. Ити биһи хибилигин ити биһи бары убаастыыр киһибит ат үүрүүтүн тэрийээччи, ат үүрүүтүн фаната, бэйэтэ үүрүү кылгылардаах Дмитрий Николаевич Кычкин иһиттибит. Кини биэн сыллартан ат үүрүүтүгэр сылдьар. 60 сылларга уже улахан киһи буолан уже бэйэтэ үүрүү кылгылардаах эгин. Та осенан акка үрдэ өтүөлээх киһи. Кини ити бэйэтэ эппитин курдук ити 2-5 сыллааҕа Саха сирин президенин бирииһин олохтоммутугар кини улахан үтүөлээх Вячеслав Анатольевич Стрелков хуруйан ону киһитэ сөп диэн хайаан ылынан улахан бириис оонньоммута уонна кэнники биир улахан биир убайбыт эмиэ биир бэйэтэ оҥорбут дьыалата ити саха боруода сылгыларга уон биир көскө сүүрдүүгэ эмиэ кини хуруйбута Егор Афанасьевич Борисовка. Ону Егор Афанасьевич поддержкалаан ол бириис олохтонон билин биир миллионнаах бириис бу сүүрбэһэттэ чыһылаҕа бу сүүрбэһэттэтигэр биир нэдиэлэнэн бу ипподромҥа оонньону онно эмиэ закрытай буолара буолуо туу эбэтэр аһаллара эбитэ дуу хайдах буоларынан ити Дмитрий Николаевич улахан сүүрүк сылгыларга лаппа үтүөлээх киһи диэн бэлиэтиибит бары. Приглашается президент Федерации конного спорта Чурапчинского улуса, председатель Дәрі билигин биха Сибир интервью бэлэм көрүхайын. Призом за третье место на дистанции 2000 метров Уонна тата бу күндү көрөөччүлэр көрөгү курдук биһи конно спортивный комплекска турар буоллаппыт. Типа бачча улахан соревнование буола турар. Онтон этиэхпин баҕарабын диэн конно спортивный комплекс бу скачке сүүрүү ураты өссө тугунан дьарыктанарый диэн эмиэ сырдатыахпытын наада. Ол курдук биһини кытта Василина Павловна кэпсэтэн турар үтүө үтө күннэн уже күммүт оройо таҕыста. Дьэ кэпсээн эрэ бу комплекс скачки сүүрүү ураты өссө тугунан дьарыктанарый? Биһи бу конно спортивный комплекспыт сыл толору үлэлиир. Биһи холобура бу ат сүүрдүүтүн эрэ ыыппаппыт. Былырыын буоллаҕына конкурска кыттыыппыт. Россия президенин гранын кыайыылааҕа буолбуппут. Ол граны ыламмыт быйыл бу манна ипподромҥа саҥа проект олоххо киллэрдибит. Открытые сердца диэн бу проект чэрчитинэн бу сылга бэс ый маҥнайгы күнүттэн бу алтынньы бүтүөр диэри 100 оҕону кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Бу 100 оҕо кинилэр харахтарынан үчүгэйдик көрбөттөр, үчүгэйдик истибэт оҕолор, инник инвалидностаах оҕолор кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Бүгүҥҥү туругунан хеттонтан тахса оҕо биһиэхэ манна дьарыктанан бүттэ. Ол иһин онтон проекпытын халҕыыбыт, өссө 2 ый курдук хаалла. Отолаата буоллаана ипотерапия диэн буола була. Ипотерапия диэн уопсайынан тугуй, туох туһалааҕый? Ипотерапия диэн бу буоллаҕына акка хатааһылыырга үөрэнэн, акка хатааһылаан терапияны ааһаллар хөп. Ону ити чуолаан буоллаҕына оҕолорго олус туһалаах. Холобура бу проекка кыттыспыт оҕолор кинилэр буоллаҕына бары олус астыннылар. Эппитим курдук кинилэр бу үчүгэйдик харахтарынан көрбөт оҕолор бааллар, кинилэр истэригэр олох көрбөт оҕолор бааллар, олох истибэт оҕолор бааллар. Кинилэргэ буоллаҕына саамай туһалааҕа диэн бастатан туран психологическай, иккиһинэн буоллаҕына физическай. Ол курдук холобура кинилэр бу үчүгэйдик көрбөт, истибэт оҕолор координациялара мөлтөх буолар хөп. Кинилэр буоллаҕына акка хатааһылааннар, иин координациялара тупс Эттэрэ хааннара сайдар. Эттэрэ хааннара сайдар, координациялара тупсар, осанкалара көнөр. Ону таһынан психологическай туһа. Психологическай туһа холобура туох оҕолор кыыллары кытта алтыһаннар кинилэр быдан арыллаллар, быдан коммуникабельнай буолаллар. Сөп. Ото олус үчүгэй буолла. Дьэ оннуттан ити ипотерапия диэн ута бу иннинэ хас да сыл эмиэ тэһэн биир үлэлии турда дии. Ол кэнниттэн табылырыын президент гранын кыайбыкка та улаханнык сайдыы барар булабата. Оннук аһаа биһиэхэ манна хас да сыл буолла ипотерапиянан дьарыктааппыт. Ол гынан баран урут барыта хачылаах платная услуга буоллаҕа дии. Онтон бу президент гранын ыламмыт бу 100 оҕо босхо дьарыктана сылдьаллар. Олус үчүгэй. Оннотон республикаттан барытыттан кэлэллэ була да? Республикатыттан барытыттан бааллар. Үксэ буоллаҕына биһи партнердарбыт республикатааҕы коррекционнай школа оҕолоро. Онтон буоллаҕына бу бүтэһик этаптарга эбии атын специальный класстартан эмиэ оҕолор кыттыһан эрэллэр. Ол иһин онтон билигин эмиэ саҥа набору оҥоро сылдьабыт. Ол иһин онтон баҕалаах төрөппүттэр, оҕолор баар буоллахтарына биһиэхэ суруйуохтарын сөп. Василина Булхан махтал. Күндү көрөөччүлэр бүгүҥҥү күннэ бүтэй күүрүүбүт буолар хэтти сүүрүү. Манна саха породата уонна туох ыраас туох полукровнай хаан аҥардаах ылгылар сиэнчэрдэр диэххэ дуу. Ылгылар үүрэллэр хэтте ылгы Мэхаластан күндээр бу куга дьүһүннээх ат сүүрүөҕэ так Дьулусхан диэн эмиэ Мэҥэттэн Атамаан диэн бу балайда үрдүк хааннаах ылгы көкөччө дьүһүннээх 9 саастаах ат кылбар бу 10 саастаах биллэр бу аатырбыт ылгы Саха Республикатын правительствотын председателин бирииһин кыайыылааҕа буолар кылбар ааттаах уоллаах ылгы Сарыал бу Амматтан Анатолий Башевич киирбит ылгыта Самныбат диэн бу эмиэ Амматтан эмиэ биир ааттаах сурахтаах ылгы Кылбар кэнтиккис буолбута Саха Республикатын правительствотын председателин бирииһигэр. Уонна гладиатор диэн бу балай дойду хааннаах Өлүөхүмэттэн үүрүк боруода хааннаах ылгы. Хэттэ ылгы үүрүөҕэ. Ылгылар стар буқса киттэлэн эрэллэр. Бу ылгыларта хорохторо кылбар, бу хамнабат иҥин аныскы буолар правительство председателин билиэ үүрүөхтэрэ. Биир көскө ол кэлэн. Антан түстүлэр. Ити көкөччө дьүһүннээх атамаан хараазы ухулуойан тахсан баһалаан көһөлөөн барды үүрүүнү кинини кытта гладиатор эрийсэр. Бу үрдүк хааннаах ылгылар, онон ити ылгылары кыайтыллылара буолуо биһи ылгыларбытын Онтон сарыал иһэр. Самныбат, кылбаар, дьулусхаан. Атамаан лаппа ардыктаах кыайан иһэр. Атамаан, атамаан, атамаан курдук ылга эбит. Кудурга уһуллан олорор. Олох хаалларан эрэр. Атамаан бастаан иһэр. Гладиатор иккис. Анатыхайын бу бүтэһик дистанциябыт 3200 метр. 200 метр. Иннигитер атаман. Балай дүрдүк хааннаах ийэтэ хоруттан кэлбит боруода бие. Атаман. Полукровная лошадь ааттанар нууччалыы. Акылыта сиэнчэр дииллэр аҕалар хаан аҥардаах ылгы. Хаан булкаастаах ылгы. Үрдүк хааннаах хаан булкаастаах ылгы. Холкутук бастаан иһэр атаман Виталий Петров, мастер жокей Виталий Петров олорон иһэр. Иккис гладиатор Өлүөхүмэ Герман Янкович ылгыта. Аркадий Петров сүүрдэр. Гладиаторы үсүһүнэн иһэр Сарыал Амматтан. Атыттар бары да утааһаба кырсан эрэллэр. Ити гладиатор кытта илсэллэр. Ити күндээр кийтэлээн эрэр атаман лаппа кыахтаахта бастаан олох олох лаппа ыраҕана быраҕатта үсчэкэ метрэ бырахпыт. Кылбар үһүс иһэр эбит. Кылбар үһүс, Сарыал төрдүс. Оннук эбит. Атамаан бастакы, Гладиатор иккис гынан баран Гладиатор арааһан эрэллэр быһалаах. Чугас сылдьаллар этэ олох. Гладиаторы кыайыахтарын сөп быһалаах. Атамаан уһулуччу инники түһэн олор бастаан иһэр. Кылбар иккис миэстэ тахсыбыт. Уон күннээбитиргэ күүтэргэ кэнийэ ити дьарык буолар буолла. Дьарык. Быйыл күүтэ иликтэр быһылдылар. Онон кинилэргэ эмиэ бу дьарык курдук улахан сүүрүүнүнэ хоннохторун аһаллар. Кылбар иккискэ таҕыста. Кылбар икки иһэр, о, атамаан лаппа ардыктаах. Ханна ханна курдук биһилгыларбытын тулуталаабат эбит. Лаппа бырахта олох сүүнэн миэтэрэ бырахта. Финишнэй көнө тахсан эрэллэр, биһи дьоммут хаҥардыы киирдилэр. Эргииргэ. Ким эргииртэн таҕыста уже. Атамаан. Атамаан атамаан курдук эбит дьэ кырдьык. Лаппа кыйан иһэр. Кылбар иккис иһэр. Кылбар иккис иһэр. Үһүс гладиатор. Эрэ онно көрөбүт. Бастакы атамаан, атамаан бастакы лаппа кырдыктаах ыраанан барҕаттаан Кылбар иккис, гладиатор үс, Күндээр төрдүс, ким бэһис, Сарыал бэһис да. Хамнабат бэһис буолла. Сарыл. Хамнабат алтыс эбит. Бу ким хэттис кэллэ. Дьулусхан хэттис кэллэ. Так, атамаан бастаата. Кылбар иккис, гладиатор үһүс, Күндээр төрдүс, Сарыал бэһис, Самнабат алтыс, Дьулусхан сэттис ити инник түмүктээх кэллилэр сылгыларбыт. Оттон түмүктүүр сүддүүтэ да сүүрүүбүт үс тыһыынча 200 метрэ. Онно сотору кэминэн наҕараадалааһын көрүөхпүт уоннаттан кыайылаа кытта интервью олара буолуо эрийдэххэ. Виталий Петров. Виталий Петров эмиэ биир кыайыыны ситистэ. Бүгүн күннээхэ иккис кыайыыта. Маан бастакы күнү кыайбыт уонна бүтэй күнү кыайда. Онон аныскы сүүрүүлэргэ кыайаларбын халҕыам диэтэ Виталий. Улахан сакей, улахан сакей курдук инник хайыыр. Виталий уже балайда сааһырда дии ханаада төрдүн өтөн таҕыста сааһа. Уонна ат үрдүттэн түспэккэ сылдьа билиэҥ Ата иһи курдук Семен Лехана билигин да үүрдээддэр ити күндээри кини үүрдэн кэллэ. Төрдүс буолбут күндээри ити Семен алта уонуга чугаһаата. Туолбута да буолуо алта уону. Хооруу дойдуга улахан сакейдар биэһиннэри үүрдэллэр. Биһиги киһибит алта уонуга тиийдэ. Онон Хэмэни эҕэрдэлиэхин эмиэ биир улахан маастар сакейбыт буолар. Семен Окс курдук улахан бирииһи биэс төгүллэ кыайбыта. Приз президент эмиэ кыайбыта, Дербин эмиэ иккитэ кыайбыта. Онон улахан аатырбыт биир жокейбыт буолар. Уонна ити төрөппүт оҕото оҕолуу дойду сүүрдэн сахалар аата сылдьар. Маастар жокей буолла быйыл. Уонна Башкортостан Республикатын президенин бирииһин ылла. Александр Леханов улахан кыйыытын эҕэрдэлиэхэйин. Кыайыылааҕа уонна миэстэлэспиттэр эҕэрдэлиибит өссө биирдэ анатыаххайын атамаан. Бастакы, иккис кылбаар. Үһүс Гладиатор 3200 метрлээх дистанция түмүгэ маннык. Оны таби оторгаминен интервью көрүөхпүт. Наградалааһыны. Атта билигин катылааһыны көрүөххэ. Бастаан кэлбит атамаан бириэмэтэ 4 мүнүүтэ 9 секунд аҕыс дэһэтэй. Иккис кэлбит кылбар бириэмэтэ 4 мүнүүтэ 21 секундэ. Үс кэлбит гладиатор бириэмэтэ 4 мүнүүтэ 21 секундэ үс дэһэтэй. Төрдүс кэлбит күндэл бириэмэтэ 4 мүнүүтэ 23 секундэ сэттэ дэһэтэй. Бэһис кэлбит бэһис кэлбит сарыал бириэмэтэ 4 мүнүүтэ 24 секундэ кидээтэй. Алтыс кэлбит самнаба бириэмэтэ 4 мүнүүтэ 30 секундэ биирдээтэй. Уонна сэттис кэлбит сэттис кэлбит Дьулусхан бириэмэтэ 4 мүнүүтэ 36 секундэ аҕыс дээтэй. Сүүрүү түмүгэ итинник буолла күндү көрөөччүлэр. Бары көрдүгүт сүүрүү түмүктэрин. Биллиги көрдүгүт. Чурапчылар икки кыйынан икки кыйыланан бүгүҥҥү күннээхэ улахан ситиһиилэннилэр диэххэ наада. Жокейдартан Виталий Петров икки кыйылаах. Онон билигин сүүрүү аҕыйах. Бу пандемияны сибээстээн быйылгы сезон олох нэһиилэ буолла диэххэ наада. Бу бэс ыйын 25 күнүгэр Ил Дархан бирииһэ буолбута. Онтон билигин бу икки сүүрүүбүт бу Дьокуускайдаах ипподромҥа. Уонна атын улуустарга иҥэн сүүрүү дьэ олох буолбата, барыта бобуулаах. Онон инник сүүрүүбүт түмүктэннэ күндү көрөөччүлэр. Болҕомтоҕо диэн махтал буолуохтун. Атамаан финистиин өссө төгүл көһөрөр. Хайдах курдук эн элээхтик барда ити. Атамаан. Хааннаах хааннаах курдук олох лаппа кыахтаахтык кыайталаата. Эрдэ телевидение курдук атаман атаман курдук те. Атаман атаман эбит кырдьык олох. Ити ататтар ити хайдах курдук бараҕаттаата ити. Ити холобур гладиаторын эмиэ балайда хааннаах ылгы. Аны ити олох тулуппата ди. Даже ити кылбар оннугар кыйды гладиаторы. Манна диэн эттэхэ бу ыраас хааннаах сүүрүк боруода сылгы хаха иһигэр хантан кэлбитэ диэн этэр буоллаххына бастакы ылгылар 1907 оҥоһуллаха кэлбиттэрэ. Ростов ипподромуттан аҕыс сылгыны аҕалбыттар. Онтон иккитэ Ньурбаҕа тиийбитэ. Онон бастакы аан бастаан Ньурбаҕа Саха иһиттэн Ньурбаҕа тиийбиттэр. Маалыкайга ити Степан Васильев аатынан сылгы собуотугар. Икки, икки улахан сүүрүк Ростов ипподромуттан. Ангаз и хронолог диэн. Онтон сорохторо мэҥэнэн манна турбуттара элбэх сылгы. Драгун игин Фарис манна турбуттара. Олортон иһин оҕо биэрэннэр олор удьуордара билигин бааллар. Ырааҕынан ырааҕынан. Ол сылгылар олох ыраах поколение бааллар билигин. Көрөр курдук Виталий Петров маастар маастар курдук атаман атаман курдук кылаастарын дакаастаатылар. Оннук. Онон ити сүүрүк сылгылар туһунан кэпсэтэххэ туох 274 сылга кэлбитэ. 70 сылтан. Бу быйылгыга дылы. Быйыл өссө 4-5 сылга өссө эбии кэлэри буолуо диибит. Иван Иванович Слепцов. Иван Иванович хайалар. Призом за третье место на дистанции Наградалаан саҕаланна оттон биһи өссө биирдэ көрөбүт атаман хайдах дьэ бастаабытын иккиһинэн кылбаар кэлбитэ үсүһүнэн гладиатор үс тыһыынча 200 метрэҕэ сүрдүүбүт түмүктэр оннук уонна иннигитер өссө биирдэ атаман уонна Виталий Петров. Бу сүүрдүүгэ кыайан Атаман Мэхалас сүүрүүгэ Советский Союз биир биллэр снайпера Иван Николаевич Кульбертинов аатынан анал бирииһи ылла. Уонна Кылбар иккис миэстэлэспитинэн эҕэрдэлиибит. Мэҥэ 200 миэстэни ыллылар. Эҕэрдэ мэҥэлэргэ. Первое место на дистанции 3200 метров для лошадей пород призом имени знаменитого снайпера Кульбертинова Ивана Николаевича награждается атаман. Дьэ, уонна атаман бастаабыт. Виталий Петров эҕэрдэлиибит. Жокея мастер-тренер Василий Игнатьев. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн күнэ хүрүү манан түмүктэнэр. Уонна эһигини барыгытын бу хүрбэ хэттэ күнүгэр, хүрбэ хэттис күнүгэр тыа хаһаайыстыбатын министерствотын билиигэр уонна Дерби прииска уонна Саха Республикатын правительствотын председателин бирииһэ буолуоҕа. Онно эмиэ бу күөх экраҥҥа кэлэн көрүөххүт диэн биһирэнэбит. Онно Барыта этэҥҥэ буоллун. Бу Виталий Петров бириэмэтэ. Оны миэстэлэспиттэр эмиэ. Бириэмэтэ таҕыста, ол курдук. Атаман бастакы иккис кылбар, онно үһүс гладиатор. Онно биэха интервью бэлэм күндү доҕоттор, ону көрүөххэ представитель билин тохтирин истиэххэ. Эттис бүтэһик сүүрүү бүтэн бу бүтэрин бары көрдүбүт уонна кыайылааҕынан атаман буолла. Уонна эһи иннигитигэр Валерий Каретович тон хаһаайын буолан турар буолла дии. Улахан аҕарда бастан тура. Махтал. Дэр уонна атаман туһунан кыратык кылгастык кэпсээн хайдах курдук остуоруйалаах Атаманы быйыл кыһын ылбыппыт, биһи Тааттаттан атыласпыппыт. Атаак бэйэтэ төрөөбүт, үөскээбит сирэ Хаҥалас улууһа. Бастаан арендаҕа диэн ылбыппыт уонна хаһаайынтан, чааһынай киһиттэн атылаан ылбыппыт. Хайдах курдук майгылаах, сигилээх тугуй кыылый? Сүрдээх хымнаҕас, кыахтаах аттар хымнаҕас буолаллар. Ону та тренербит арендаҕа ылан илдьэ сылдьан баран эппитэ. Бу үчүгэй баҕайы сылгыбыт, кыахтаах буоллаххына атыылаһыахха наада диэн. Ол иһин ылбыппыт. Ити кини сүүрэр эрэ буолбатах, ити эдэр сылгылары иннэ көтөлгө холбонон бараннар сүүрдэ үөрэтэллэр. Ол иһин ити атамаан билигин биһиэхэттэн оннун булла, конюшняҕа бэйэтэ миэстэлээх. Ол иһин кыһыннары конюшняҕа кыстыыр. Бу 3200 метрлээхэ кини бэйэтин хайдах курдук чувствует? Ото хаамай кини дистанцията буолла дьэ. Икки куруук, үс куруук, эбэтэр үс куруук диэн 4800. Иннэ олох үчүгэй. Именно бэйэтин дистанцията. Кини олох дьиэтигэр курдук буолар була. Олох дьиэтигэр курдук. Этэргэ сүүрэр буолла дьэ. Виталий Григорьевич, улахан махтал. Эһиэхэ улахан эҕэрдэ. Спасибо. Нарыттан интервьюлары иһиттибит, өссө даҕаны билигин бу бүгүҥҥү күрэхтэһиибит кыттааччыларын кытта биһи кэпсэтиэхпит. Оттон хэттэ дистанцияны барытын көрдүбүт. Уонна отто пипи курдук бу хотору да хүрбэ хэттис чыгыла. Эмиэ интэриэһинэй күрэхтэһии буолар. Онон күндү спорду таптааччылар, ат сүрдүтүн таптааччылар, сэҥээрээччилэр оттон хүрбэ хэттис чыгыла эмиэ ыҥырабыт эһитини эфирбытыгар холбонорго. Оттон уонна билигин дьаттан өссө биир интервью бэлэм федерация алаячы истиэхайын. Оннуттан бүтэһигэр биһиэттэн бу конный спорт, республикабыт конный спорт федерациятын председателиттэн комментарий буотахпына толу хатамап була ди. Иван Иванович басан туран дорооболорун. Оннуттан кэпсээн, кэпсээн бүгүн бүгүҥҥү скачка усайынан настроение хайдай. Бүгүн онтон көхтөөх баайтык интэриэһинэй сүүрдүүлэр буолдулар. Маннан тон бу былааннаммыт сүүрүктэрби бары сүүрдүлэр. Күстаахтар кыйдылар диэн диэххэ наада. Тон бастатан туран улуустарга махтанахпын баарабын бэйэлэрин бу дьоннорун ааттаан суоллаан приз турарбыттарыгар. Уонна тон бу баайааччылар, ат баайааччылар, хүрдээччилэр бу маннык пандемия бириэмэтигэн, бу ыарыы турар бириэмэтигэн диэбэккэлэр, ону аахсыбаккалар үлэлээн, хамсаан, күнүстөрү түүннэ бэлэмнэнэн бүгүн сүүрбүттэригэн улахан махталбын тиэрдэбин. Биһиэттэн федерациябыт үлэлиир, аны бу хүрбэ хэтте чыылаға өссө биир дүн оҥороттаахпыт республика государственныһын сөп түбэһиннэреммит. Маннан тон биһиги правительство председателин бириһин онньотуохпут, онон таһынан Минсельхоз бириһэ онньонуоҕа уонна дерби сүүрүөхтэр. Маннан тон хаам үрдүк хааннаах үрдүк класстаах ылгылабы бары кыттыахтара диэннэрэн эбит. Онно то инникиге кыттаачыларга туубаҕар этити. Оттон ыалдьыбакка тэҥҥэ сылдьыахха наада, бэлэмнэниэххэ наада, санаа түһэримиэххэ наада. Ат баайааччылар күүстээх дьоннор, уонна оттон тэҥҥэ кыстыкка киирэхтэрин баҕарабын. Ата. Дьэ күндү доҕоттор, оттон сэтте дистанцияны бардын көрдүбүт, күрэхтэһиибит маннык табылынна, оттон уонна биһи бу бырахайдаһар кэммит тиийэн кэллэ. Ини кытта бииргэ ат сүүрдүүтүн көрдүлэр Власий Сергеев уонна Егор Федорович Андросов. Дьэ оннуттан спорду көрүн, спорду таптаан, здоровый болун. Махтал күндү көрөөччүлэргэ. Доруобай буолун ыалдьыма. Барда тэҥҥэ буолуохтун. Покалан үйбэһэтти чыылаарды.